Vaovao maharavoravo sy noratrioka. Toko voalohany. Fanamponoana. Agny anao Teofily Ajegny. Maro ireo olo niforigny nanoratra tantarandreo zakany tintirahin-Dragnahary tagnivontsika teto. Ke izo kazaka lena azotsika tamindroany Timoana hita faninty, salakady ampagnambara volagnan-Dragnahary somila tany. Ndre zamba fanamoto-pototro tsara be, litry somilandreo zaka jiaby io. Ke za ka Teofily rahalaho, hanoratra zegny aminao araka firantenany, biaka aizanao fa marigny ankitigny ireo zaka jiaby nampianarigny anao. Fagnambaragna avy loman'ny John nampagnano batisa. Tamy andra nanjakany Herode ta Jodia, nisy ampijoro araiky, Zakaria agnaragna mbala tarika be ampijoro. Vadiny ka mbala fehitra rona ampijoro, Elizabety agnaragna. Samby marigny amin-Dragnahary aby ireo fivadiany. Olo magnaja didy ndraiky lalagna jiaby namian-Dragnahary ireo. Firo ndraiky tsisy zanaka, fotony magnangy tsimiteraka Elizabety, salakady samby famatoe ka ireo roe. Tamy andra raiky, nagnano asa mampijoro izy tantragnoben-Dragnahary to Zakaria, fotony anjarany fehitrindreo tamizao. Araka fomba ny ampijoro, alohany hiditry amy farany masiny amy tragnoben-Dragnahary, nagnano antsapaky ireo, ke izy lany hagnoro emboko magnitry. Tamy lera fagnoroagna emboko magnitry io, olo jiaby ndraiky nivavaka tantany to. Nisy irakan-Dragnahary niboaka tamy Zakaria, nitsangana tankaherin'ny latabatra masiny fagnoroagna emboko magnitry. Tetry salakady navozo Zakaria izy ka fa nahita izy. Nivolagna irakan-Dragnahary taminany. Kaza mavozo anao Zakaria, fa regny-Dragnahary fangatagnanao. Iteraka tsaiky lehilahy aminao Elizabety vadinao, ke John ataonao agnarana. Izy ka fa teraka zanakanao io, sambytra salakady ravoravo anao. Maro ka olo ravoravo, fotony olo farany len-Dragnahary izy. Tsy giaka divainy ndraiky toka hafa izy. Salakady feno fagnahy masiny, litry baka antrokony nindriny. Maro amy zanaky Israely, ampolony amy tompon-Dragnahary ndrô. Agnaloha dia alohan'ny tompo izy, amy fagnahy ndraiky angofony Elia ampaminany. Agnampoly fankazahoany baba amy zanany izy. Agnova lagnany maditry ahitry, salakady mariny, biaka agnomagna olo irarin'ny tompo. Nivolagna Zakaria tamirakan-Dragnahary. Akora zahoako antoko zegny, zay roeny vadiko samby famatoy. Irakan-Dragnahary namaly. Za Gabriel, le mpitsangana magnatriky Dragnahary. Ny rany za ivolagna aminao vaovao maravoravo zegny. Omoanao tsy volagny eky anao. Izy ka tsy afatinteky ireo zaka jiaby ze. Fotony anao tsy matoky zaka nambarako anao. Niambigny Zakaria olo jiaby salakady lany fagnahy, fotony nahadigny ela loatra izy tamy tragnoben-Dragnahary to. Izy ka fa niboaka izy tsy neheny volagna, fa nagnano bekomoa tamin'olo, ke hendreo fa baka nahita fahitagna tamin-Dragnahary izy to. Izy ka fa nefa asa nataony Zakaria tamy tragnoben-Dragnahary to, noly izy. Tafara elin'izegny, navesitra Elizabety vadiny ke nisitriky tagnatiny 5 fanjava. Bakeo nivolagny izy. Nitoliany tompon-Dragnahary za, nataony aminakay zaka ty, nadosony eky agnatra anakay amin'olo tanàna raiky aminaka. Fagnambaragna avy loman'i Jesosy. Izy ka fa navesitra tsota fanjava Elizabety, nirahin-Dragnahary Gabriely irakanany hingo Nazareta, tanàna Galily agny izo. Hingo amy Maria tsaiky magnangy tsendriky nazotolo fa voatoka amy Josefa tanànaky Davida mpanjaka. Izy ka fa nidry taminany to irakan-Dragnahary, nivolagna. Kôra anao, nahazo raha manokana baka amy Dragnahary anao. Dragnahary miaraka aminao.
Tetry be Marina haregny zegny ke nimenimeny kadiry ny dikany koranao. Bakeo nivolagna irikan-Dragnahary taminany. Marie, kaza mavozo anao. Fotony anao nahazo rano manokana tamin-Dragnahary. Anao avesatre, iteraka tsaiky lilahy, ke Jesosy tonao gn'aragnanany. Tsisy olo ambakizy eky, ke izy zaniky le farany agnabo. Amiany tompon-Dragnahary izy, sesy fita amisaran'ny Davidy razambenany. Ke anjaka amy taraniky Jakoba izy, bakeo fanjakagnanany tsisy fitamperagna. Marina nontany irikan-Dragnahary io. Karakory eky fomba vian'zegny? Ndre za tseniky nazoto olo. Namaly irikan-Dragnahary. Fagnahy masy ho avy aminao, bakeo isy angovon-Dragnahary farany agnabo agnaloko anao. Tsaiky ateraka anao io masigny, ke igny zanakan-Dragnahary. Izy io ty, Elizabety avanao ndray izy fa matoy. Salakady tsy niteraka igny, fa mavesitra tsota fanjava. Fotony tsisy zaka tsy efa-Ndragnahary atao. Namaly Marie. Indreo zany de vavin-Dragnahary. Ano avy aminaka zaka volagninao zay. Bakeo loso irikan-Dragnahary igny. Maria namangy Elizabety. Tafara ely zegny, loso Marie nandeha meky nagnaraka tazoa hengo an-tanàna raiky amy faritry Jodia. Nanjozo tantragnon'i Zakaria izy, bakeo nagnano koranao Elizabety. Izy ka faregniny Elizabety koranon'i Marie, nihetsiky ankaravoagna tsy aiky tantrokonany, bakeo feno fagnahy masigny izy. Andraka vakirontogny Elizabety. Anao natrefin-Dragnahary mandilitra magnangy jiaby. Natrefin-Dragnahary ka tsy aiky antrokonao. Azo mazala habe, ka vangiany nindrin'ny tompoko. Za ka fa naregny koranonao igny, nihetsiky ankaravoagna tsy aiky antrokonaka. Velogno anao matokin-Dragnahary, ho avy aminao ankitigny zaka nivolagniny taminao. Antsa fideragna nataony Maria. Nitokatoky Marie. Anfonaka tompong meza ko si manao o. Faravoravo ka fagnahinaka tamin-Dragnahary pagnavoko za. Fotony tsy nagnamboa zany de vavinany ty. Manomboka izy io ty, fety jiaby volagna za velo. Fotony maventy zaka nataon'le mahery taminaka, masy agnaragnanany. Amindrany fo fety jiaby magnaraka fara magnaja izy. Nagnano asa maventy amy angovony fagnahinany izy. Lagneny mimenimeny fagnabognabo ny hafa, nabogony. Nadosony ro maventy amy sezy fitambisara. Bakeo, nasondro ny lagneny ambany. Nivintsiny ny any tsara lagneny silogno. Fa lagneny ampagnarivo ndraiky nampialany megny. Ni karakara ireo Israely ampanomponany izy. Fotony, tsiaro ny famindramponany. Le nagnamezany toky ro razagnatsika. Abrahama ndraiky antsika fetrinany jiaby afara tsisy fitamperagna. Kadiry ny telo fanjava nipitrahany Marie tamy Elizabety, bakeo izy n'olo tantragnonany tagny. Elizabety tera bahiny tsaiky lelahy. Izy ka fanavy lera hitirahany Elizabety, tera bahiny tsaiky lelahy izy. Izy ka naharegny fa nagnaboahany tompo famindrampo maventy Elizabety, niaraka ni ravoravo taminany iro tanàna raiky aminany ndraiky riavany. Nafaka ery ny andra, navy ro ampisikiny tsaiky, kesaiky ampirahindroa amy agnaran'ny Zakaria baba ny agnarananany. Tsy nagneky nindriny fa nivolagna. Ataova John nagnaragnanany. Nivolagna iro taminany. Tsisy afanao mananarana zegny ndraiky. Nagnano be komoa tambabantseky iro nagnontany agnarana teny atao amy zanany. Nangataka zaka noratagna Zakaria, ke nanoratra izy John agnarananany. Gaga olo jiaby. Tiofo nihetsiky lelanany, nanjary nefa nivolagna izy ke nivantaran-Dragnahary. Navozo iro olo jiaby tanàna raiky. Nibogno eragna faritry Bitazoa Jodia agny lazany zaka jiaby zegny.
loso diniky aby lagneny naharegny ndraiky nampiditry tampo salakady nagnontany vatagna. Agnanako reky tseky ty. Aminany ankity ngovon-Dragnahary. Zakaria naminany. Feno fagnahy masigny Zakaria babantsaiky ke naminagny. Mahavelogno tompon-Dragnahary Israely, fotony navy izy nagnavotry Israely olonany. Nanangana mpagnavotro mahery nitsika izy, baka amin'ny taranaky Davida mpanomponany. Le nampivolagny ro ampaminagny masigny letra elabe tagny. Fagnavoatagna atsika amin'ny fahavalontsika, ndraiky amin'ny tagnany le malegny atsika. Nataony zegny agnaboany inakiny Kanany ro razagnatsika. Salakady mahatsiaro fainkeny masy. Tsy ino zegny fa le fainkena nifantanty tamin'ny Abrahama razagnatsika fa za gnavotro anareo amin'ny fahavalonareo. Biaka zahoatsika manompo izy, amin'ny famasignina ndraiky famarignina tsisy vozo, agnatrehiny amin'ny andra jiaby velomatsika. Anao zanako ikaigny ampaminagnin-Dragnahary farany agnabo. Fotony engo alohan'ny tompo anao agnamboatra lalagna imboany. Anao agnambara amin'olo fagnavoatan-Dragnahary. Biaka hendro fa navosotron-Dragnahary, fa dosovagna nefandro. Fotony feno inakinika ndraiky fandiferagna Ndrangaharitsika. Amangatsika bakan-dagnitry izy, kazaka fa veno masoniandra tsiry. Biaka mpahazavy mbala agnatin'ny maiziky, rakofa ny fahafatesa. Ke itariky atsika amin'ny fiadana. Narisiky salakady nisy jery tsaiky io, natanjaka ka fagnahinany. Izy bakeo nengotakiaka tagny nipetraka pary fanamponoany asanany amin'ny Israely. Toko faharoe. Jesosy teraka ty Betlehem. Tamy andra zegny nisy didy naboakany Gôsto Kaisara mpanjakabe Romanina fa tsy mentsy soratagna agnaragna olo jiaby amin'ny tany fieziny. Zegny fikontiagna olo somila natao ke Kirenio nameta Siria tamizegny. Samby nengo amin'ny tany naviany aby olo jiaby biaky soratra agnaragna. Josefa ka niala ty Nazareta faritry Galilia hengo Betlehema tanànan'i Davida amin'ny faritry Jodia agny. Biaka isoratra agnaragna Josefa ndraiky Maria lefa voatoko taminany salakady famitondra hivagna. Fotony agnisan'ny taranaka baka amin'ny Davida razambendro izy. Izy ka fa nipetraka tao iro navy andra nitirahany. Niteraka tsaiky lelahy talagn'olonany izy. Nampisakonohiny lamba tsaiky io, bakeo nampandrinta agnatin'ny lakalaka fasiagna ahitra haniny agnomby, fotony fa tsisy tragno tandriroto. Irikan-Dragnahary nagnambara vaovao maharavoravo. Tamizegny ka nisy tsy magnaja nipetraka tankija tagny niambin'ondrikondriky aly. Indreo nisy irikan-Dragnahary niboaka nitsangana marikitry ro. Bakeo tsy man-Dragnahary nipelapelaka rangarazava nagnariary ro. Nangorohoro salakady navozo mare iro tsy magnaja aby io. Ke irikan-Dragnahary nivolagna tamindro. Kaza mavoza naro. Fagnambara zakatsara aminareo za. Tsy nino ndraiky zegny fa aravoagna maventy ho avy amin'olo jiaby. Izy io ty ampagnavitra ro teraka tanàna Davida agny. Ke izy ka igny Kristy tompo ampagnavitro baka amin-Dragnahary. Kazaka ty fomba aizanareo izy. Anareo hitatsaiky voasakonoko lamba. Salakady mandry agnatin'ny lakalaka fasiagna ahitra haniny agnomby. Nisy irikan-Dragnahary maro dia raiky niboaka tampoko baka tandagnitry nagnatony irikan-Dragnahary araiky teo igny. Niaraka nagnamia siman-Dragnahary ro jiaby ke nivantara. Voninahitra amin'ny farany agnabo ny Dragnahary. Fiadanagna amin'ny donia ty ndraiky nin'olo jiaby ankasitrahy. Tsy magnaja namangy Jesosy ta Betlehem. Izy ka fa nisintaka, loso nimpoly andagnitry agny ro irikan-Dragnahary aby igny, iro tsy magnaja ndraiky nikoragna. Alotsika zio ty ango Betlehema agny, izazaka vavy nambaran-Dragnahary amitsika zegny. Nengo nalaky ro
Izy ka fa navy tagny hitandrô Maria ndraiky Josefa miaraka amy tseky menamena mandry agnatin'ny lakalaka fasiagna ahitra haniny agn'omby. Izy ka fa hitandrô tseky io nafafindrô tamin'olona gn'eny zaka jiaby nambara tamindrô mifotro izy. Lany fagnahy le olona haregny zaka nivolagnin'rô tsy magnaja aby igny. Fa Maria ndraiky nangala hono ny koragna jiaby zegny salakadiny menimeny zegny tagnatin'ny fonany. N'olo irô tsy magnaja bakeo nagnamia sima ndraiky nivantaran-Dragnahary amy zakarinindrô ndraiky hitandrô tsisy very amy fagnambaragna nataony erikan-Dragnahary tamindrô. Jesosy ampisikiny ndraiky amiagna agnarana. Izy ka fa nafaky herignandra ampisikiny tseky. Natao Jesosy agnarana nikaiagna izy araka nivolagny erikan-Dragnahary litra izy tsendriky tantroko. Jesosy atolotro amy tragno ben-Dragnahary. Izy ka fa nefa fagnampatagnana araka lalàgnan'i Mosesy nengotry Jerusalema Maria ndraiky Josefa hagnatinteraka fomba. Nandeha Jesosy ka irô atolotro amin-Dragnahary fotony lalàgna mandidy fa atokagna nin-Dragnahary zanaka talagn'olo izy ka lehilahy. Bakeo ka agnanjoro fagnadiovagny Maria baka niteraka araka lalàgnan-Dragnahary misy. Ndre domoy aroe, ndre zanaka pizigny aroe indesigny agnanovagny izy. Jesosy mbala tseky menamena hitany Simona. Ty Jerusalema tamizegny nisy lehilahy araiky Simona agnarananany. Olo marigny salakady ampivavaka be izy niambigny tsara be le agnavotry Israely. Fagnahy masigny taminany to fa nagnambara. Tsy ho maty anao izy ka tsy mahita soran'ny Kristy baka amin-Dragnahary. Nindesi ny fagnahy masigny niditry tamy tragno ben-Dragnahary to Simona. Kazaka zegny ka nindesi ny olobe niditry to ka Jesosy biaka agnanovagna fomba araka ny lalàgna. Ninjony Simona Jesosy salakady nagnano mahavelon-Dragnahary izy ke nivolagna. Tompoko, izy io ty alifasampiadanagny eky za ampanomponao araka volagna nivolagninao igny. Fotony fanitiko fa nahita fagnavotagna baka aminao. Le nomagninao niny firenenagna jiaby. Fahazavagna biaka aizan'olo jiaby anao salakady voninahitry ny Israely olonao. Simona naminagny. Lany fagnahy olobe ntseky io tamy volagna mifotro zanakandrô nambarany Simona iro. Bakeo Simona nagnamia atao raha mahetsaky iro ndraiky nivolagna tamy Maria nindrin-tseky. Hainao, tseky ty voatendrin-Dragnahary avery ndraiky agnavotro olo maro amy Israely. Izy foka famantaragna hita faninty baka amin-Dragnahary toherin'olo maro. Biaka ampibaribary zaka agnatin'ny fon'olo maro. Fa fonao ndraiky Maria harary ambaka voatomboko saboa. Anampaminagny mahita Jesosy. Nisy ampaminagny magnangy araiky fa mativady salakady matoe Ana agnarananany. Zanaky Fanuela baka amy fehitry Asera. 7 taogno fo izy nagnara-badiagna litry nahatseky magnangy izy. Bakeo voly tsy nanambady eky fa 24 taogno izy tamizegny. Tsy niala tamy tragno ben-Dragnahary to ka izy salakady nanompon-Dragnahary tamy fifiezagna ndre matsagna ndre aligny fa nivavaka fo. Navy to ka Ana tamy lera io ke nagnano fankasitragnan-Dragnahary salakady nagnambara mifotro tseky ty tamindrô jiaby niambigny fagnavotagny Jerusalema. Izy ka fa nefa ny oloben Jesosy zaka jiaby mikasiky lalàgnan-Dragnahary nengo nimpolo Galilea irô hengo Nazareta tanàna niboahandrô. Narisiky ndraiky nehe fatatra tseky io nisy jery be ka izy fotony taminany to atsaragna baka amin-Dragnahary. Jesosy tamy tragno ben-Dragnahary tamizy 12 amby taogno.
Isan-taogno amin'ny fetiny Paky mengo Jerosalema oloben'i Jesosy. Ke Jesosy ka fa feno 12 taogno mengo niaraka tamin'ny olobeny araka fombandro magnatony fety. Izy ka fa ravagna fety noly Maria ndraiky Josefa, Jesosy mbala tavela ty Jerosalema tsy nazondry olobeny hono. Ambarandreo fa niaraka tamin'olo direct tamindreo fo izy. Fa nandeha tagnatiny andra raiky ro bakeo nahazo jery nagnontany tamiavagna ndraiky olo hendro kandrefa tsisy nahita izy. Nengo nimpolo ty Jerosalema ndraiky ka iro izaha izy. Nafaka 3 andra nitadiavandro izy, bakeo izy hitandro tankaramanjany tragnoben-dragnahary, nipetraka tagnivony mpampianatra jiosy, nitandregny iro ndraiky nagnontany zaka maro tamindro. La nifagnahy olo jiaby naharegny izy nivolagna tamy fisiany jery ndraiky fahaizany namaly fagnontaniagna. Tetry olobeny nahita izy, bakeo nivolagna nindriny taminany. Na ino zay he nataonao kazaka ty zanako? Za ndraiky babanao fa niasa aloha nitady anao. Jesosy namaly. Nagnino anareo mitady za? Tsy anareo fa tsy maintsy mipetraka amin'ny tragnony babako ato za. Tsy haindreo aby zaka tiany zanakandro volagniny. Namiany Jesosy asima iry olobeny nolo niaraka tamindreo ty Nazareta izy. Maria ndraiky nangala ono volagna ndraiky zaka jiaby igny salakady nampiditra tagnatiny fonany. Fa Jesosy ndraiky narisiky salakady nayanisy jery na fa tsaratsara tamin-dragnahary ndraiky tamin'olo jiaby. Toko 3 John nampagnano batisa. Tamy taogno 15 nanjakany Tibereo Kaisara, mbala Ponty Pilato namety a Jodia, Herode namety Galilia, Filipo Ralany namety Toria ndraiky Trakonitida, Lisaniana namety Abilena, Anasy ndraiky Kaiafa mpijoro be tamize. Navy tamy Jona zanaky Zakaria takiaka tany volagnan-dragnahary tamizo. Nengo nitety agn'olo ty tegnan-drano Jordany Jona salakady nagnano ronton-dahy. Iala fikomiagna, mainkia atao batisa, biaka vosoran-dragnahary adisovanganareo. Zaka zen koragny soratra masy, agnatiny boky Sayampa aminay. Zegny misy fiomandronto ankiakany, amboara lalagna tompon-dragnahary, aitsia lalagny imboany, saha jiaby totofa, tazoa ndraiky bongo azesy, miotakotika itsy, lalagna misy tsibongin-tany ampiragniny. Olo jiaby ahita fagnavotagna baka amin-dragnahary. Nivolagna izy tamindreo olo nagnatogna atao batisa. Anareo taranak'olo tsy manjary miragna bibilava, azovy nagnamia jery arô ilefa helokon-dragnahary, lefa marikitry ho avy. Mamoaza voatsara mifananjoa amy fibabogna, kaza mitorogno fa managna Abrahama razambene zehe. Ambarako anareo fa endragnahary mamorogno zanaky Abrahama baka amy vato aby io. Fa mikalagna vodiny kakazo fa maky, kela nyeny kakazo jiaby tsy mamoa voatsara, tapagna bakeo ariagna agnatiny motro. Iro olo maro aby io nagnontany Jona, ino tokony ataone? Namaly izy. La nyeny managna sika roe, magnameza le tsisy. La nyeny managna aniny ka, mba magnanova kazakazeny ka. Bakeo nisy ampitaky latety navy nagnatony Jona, biaka ataony batisa, ke nivolagna taminany. Aramse, ino tokony ataone? Nivolagna izy tamindro. Aza mampagnefa mandilitra nangiragnanareo. Bakeo nisy maramila ka nagnontany izy. Zaeke, ino zaka tokony ataone? Nagnambara izy. Kaza mandrava zakan'olo, kaza mikatramo, fa ataova mahampy anareo karamanareo.
Velogno fagnantinagna olo teo ke ni menimeny tantokondro. John nangitiny malem-pagnavotro baka amin-Dragnahary ma tsy izy. Fa John nagnambary ro jiaby. Ninaka amy rano agnanaovako batisa rô. Mbala hoavy le farany mahery. Ndre za tsy vegny mamata din kiraronany aby. Bakeo izy agnano batisanarô amy fagnahy masigny ndraiky amotro. Antagnananany fikororogna agnadiovagna vary amy banja. Kelagneny vary madio asintaka ampidirigna andria. Mololo ndraiky angafo ndraiky iroagna motro tsy maty vonegny. Mbala maro fagnanarana nataony John nagnambara vaovao maravoravo tamindrolo jiaby teo. Namiany John tsigny Herode mpanjaka fotony nangala Herodiasy vadin-drahalainy izy. Bakeo amindreo zaka tsy nanjary jiaby nataony. Nangolo nampitombo heloky Herode fo zegny. Ke navieny nampidiky John angadro. Jesosy natao batisa. Tamy andro nagnanovagna batisa olo jiaby, natao batisa ka Jesosy. Nivavaka izy tamy lera zegny, bakeo nibiagna lagnitra. Ke nibetagna tagnabony Jesosy fagnahy masigny, kazaka domoy fahitagna izy, bakeo nisy feo baka an-dagnitry nivolagna. Anao zanako tiako, tsisy atakaloko anao. Fididiagna razagny Jesosy. Tokony 3 taogno Jesosy tamy fotoagna nanamponoa ny asanany. Kembaran'olo Josefa fo babany. Hely nanagnaniky Josefa, somilan-jafiny Matata, faharoen-jafiny Levy, fahatelon-jafiny Melky, faefatra zafiny Janay fetry Josefa. Izy karegna baketo izy, ao Matatia, ao Amosa, Nahoma, Isli, Nagai, Mata, Matatia, Semei, Joseka, Juda, Joanana, Resa, Zerubabela, Sealtiela, Neri, Melki, Adi, Kosama, Elmadama, Ira, Susua, Eliezera, Joreima, Matata, Levi, Simeona, Juda, Josefa, Jonama, Eliakima, Melea, Mena, Matata, Natana, Davida, Jese, Obeda, Boaza, Salmona, Nahasuna, Aminadaba, Admina, Arni, Izruna, Fereza, Juda, Jacoba, Isaka, Abrahama, Tera, Naura, Siroga, Reu, Palega, Ebera, Sela, Kenana, Arpaksada, Sema, Noa, Lameka, Metosela, Enoka, Jareda, Mahalalia, Kenana, Enosa, Seta, Zanakedama, Zanakandrangahary. Toko faefatra. Taleny masantoko nitsapajery Jesosy. Izy ka fanimpoly baka natao batisa ty Jordany Jesosy feno fagnahy masigny. Nitariny fagnahy masigny tankiaka tagny izy. Tamizegny taleny masantoko namandriky izy tagnatiny 40 andra tsy nihinagna Jesosy fa nifehy. Ka fa nefa 40 andra silogno izy. Bakeo taleny masantoko ni vola. Anao ka zany ka Ndragnahary ankinty ampanjariany gny vato. Namaly Jesosy. Soratra masigny magnambara. Tsy anigny fo iveloman'olombelogno. Bakeo nindesiny taleny masantoko amy tany agnabo be Jesosy ke naboaka n'izy ndraiky mandeha fanjakagna jiaby agnabony tany. Nivolagna izy. Amiako anao fahefagna ndraiky voninahitry ny fanjakana jiaby io. Fotony fanamiagna za. Ke azoko amiagna lagneny tiako amiagna izy. Ke anao ka magnity hikweza za. Amiako anao jiaby io. Namaly Jesosy. Soratra masigny magnambara. Kaza mivavaka ndraiky mikweza ka hafa. Izy ka tsy tompo Ndragnahary fo tompoenao.
Bakeo nindesi nitaleny masantoko ty Jerosalema Jesosy. Natsanga ny tanjorony tendrony tragnoben-Dragnahary, bakeo nivolagna ka izy. Anao ka zany ka Ndragnahary ankity, mitsambokina ambany agny. Fotony ty zakambarany sotra masiny. Amy Ndragnahary beko ro irikanany ambigny anao. Bakeo ka injonronao, biaka tsy voatsikogna vato vitinao. Namaly Jesosy. Sotra masiny magnambara, kaza mitsapajery tompon-Dragnaharinao. Izy ka fa nefa nitaleny masantoko fa mandrihagna pary karazany nataony tamy Jesosy, nengo antsendriky izy. Jesosy nanampona sanany. Jesosy nagnambara vaovao maharavoravo. Feno angovony fagnahy masiny Jesosy izy ka fa nipolo ty Galilia. Nifahafiaragna faritry jiaby lazanany. Nampianatra tamy tragno fivavahagna atao izy, salakadiny amian'olo jiaby asima. Navy ty Nazareta tanàna nahatombo izy Jesosy. Tamy Andramasindragnahary niditra tamy tragno fivavahagna atao izy, fotony zegny fomba fataony. Nitsangana izy hamaky soratra masiny. Namiandro izy boky Isaia mpaminahin-Dragnahary. Nibiafy ny boky ty soratra masiny hitany to. Aminakay ato fagnahy baka amin-Dragnahary. Nataoka ny tompo za agnambara vaovao maharavoravo amin'olo sahiragna. Nirainy za agnambara famotsoragna olo amy gadra mahazo izy, ndraiky fampahitagna olo gila, agnadoso lagneny ampijaligny, bakeo agnambara togna kasitrainy tompon-Dragnahary. Izy ka fa baka nivinaky ny boky igny, na olony, nampoliny tamy ampikarakara, bakeo izy nipetraka. Nizaha izy olo jiaby tamy tragno fivavahagna to. Nivolagna izy tamindro. Iniany ty tinteraka zakarigna roa to igny, le voasotra agnaty boky masiny, amfarignesana roa izy igny. La nifagnahy ro jiaby salakady vaky vava, izy ka fa baka naharegny koragna tsara nataony Jesosy, ke nivolagny ro. Alahaby, tsy zanaky Josefa mazo. Jesosy nivolagna tamindro. Tsisy tsy agnanaovanareo aminaka ohatra raiky ty. Anao dokotera, ta antsendriky igninao. Ivolagna ka ro aminaka. Fa regninezaka jiaby nataonao ta Kafernaoma, ke ataova antany navianao eto ka. Nivolagna ndraiky ka Jesosy. Ambarako ro tsara be fa tsisy ampaminahin-Dragnahary jiren'olo volagna amy tanàna nahatombo izy. Ambarako ro tsara be ka maro magnangy mativady tamy Israely teto tamy andra ny Elia ampaminahin-Dragnahary. Tamizegny paiky tagnatiny 3 taogno ndraiky tsota fanjava ke silogno tany jiaby. Kandrefa Ndragnahary tsy nagniraky Elia izy ka tsy amy magnangy mativady ta Serafata to, amy faritry Sidona fo. Tamy andrany Elisa mpaminahin-Dragnahary, maro ka olo boka tamy Israely to. Kandrefa tsendriky nisy nitahagna ndre reky, izy ka tsy namana baka Siriaza reky fo. Nitsembo koa bolo jiaby tamy tragno fivavahagna to izy ka fa naharegny zegny. Nitsangany ro jiaby nandroka Jesosy hiala tantanàna to. Bakeo nindesindro tantampony tazoa ioregnany tanàna, biaka andronjiandro izy ampampa. Jesosy ndraiky namakivaky no mba tagnivondro jiaby teo diany nataony. Jesosy najanga lehilahy nazony masantoko. Nengo ta Kafernaoma tanàna Galilia Jesosy, ke nampianatra olo ziska tamy Andramasin-Dragnahary. La nifagnahy olo jiaby naharegny zaka nampianariny, fotony volagnanany feno fahefagna. Ke tamy tragno fivavahagna to nisy lehilahy araiky nisy azohany tromba raty, nandrotorontogno mare. Jesosy baka Nazareta, ino mba zaka tianao atao aminay? Androka zahay na vianao ty? Eko tsara be fa anao kony, le masiny baka amin-Dragnahary zegny a. Bakeo nirahogniny Jesosy le masantoko. Mantsinitsiny anao, miboa malaky amy lehilahy io.
Narampirampiny masantoko tamy tany tagnivon'olo teo lehilahy io, bakeo nialany fa izy ndraiky tsy bay. Lany fagnahy salakady vakivava olo jiaby ke nivola. Akory volagna zegny nirahogniny ndraiky fo amin'ny fahefagna ndraiky herinandro mbaratra tamin'olo igny niala e. Bakeo nifaferagna tany jiaby lazan'i Jesosy. Jesosy nitaharafozam-bavin'i Petera ndraiky olo marary hafa. Izy ka fa niala tamy tragno fivavahagna tao Jesosy nengo tantragnon'i Simona. Narary mare nazony firinintsy rafozam-bavin'i Simona tamzo. Ke nangateky Jesosy iro ita izy. Nitsangana bakeo niondriky marikitry magnango teo Jesosy. Nirahogniny mare firinintsy betibetiky janga le marary. Rototro izy nitsangana, bakeo nengo nandroso hanigny tamindro mpenjiky tao. Izy ka fa tsofotro andra, lagneny olo nanagna marary, ndre ino aretigny nany, samby nitondra mararindro tamy Jesosy. Namitrahany tagnana tsy araiky iro, ke samby janga. Maro ka masantoko nadoso niafatrafatra. Hanao le zanak'Andragnahary. Kandrefa nirahogniny Jesosy mare iro masantoko, tsy nambela nivolambola. Biaka hendro fa izy ankitigny le mpagnavotro baka amin'Andragnahary. Jesosy magnambara vaovao maravoravo eragna Judia. Izy ka fa kia kandra niala tantanana tao Jesosy nengo amy tany manginy. Nitadiavindro olo aby io Jesosy. Izy ka fa hitandro nataondro zaka-tamana izy tsy ala amindro. Jesosy nivolagna tamindro. Tsy maintsy agnambarako vaovao maravoravo mifotro fanjakan-Dragnahary ka tanana hafa. Fotony ze nagniragna za. Ke nitohizany fagnambaragna vaovao maravoravo amy tragno fivavahagna eragna Jodia. Toko 5. Jesosy nikaiky rosomila ndrampagnanana. Tamy andra raiky nitsangana tagnolotro matsabory Genesareta Jesosy. Maro nititandrigny volagnan-Dragnahary nivory taminany teo. Nahita lakaroe tagnolotro matsabory teo izy, fa ireo tompony nengo na Nasarata. Ke nanonga tagnabony lakareky nini Simona Jesosy. Le tompony ndraiky nangatany Jesosy anonga antety antsendriky. Bakeo nipetraka izy nampianatr'olo. Izy ka fa voly nampianatra izy, nivolagna tamy Simona. Mingo amy laligny agny anaro mamarigna rato biaka zahoanaro laoko. Simona namaly. Ato, ze aligny iny nagnarato fo nagniakandra. Natao tsisy zakanazo. Kandrefa anao ka fa mivolagna izegny, alatsako edy arato. Izy ka fa niaraka namarigna rato Simona ndraiky ry namany. Nahazo laoko tsy sômasôma ndre rato kalikaly hatriaka. Andaka nagnatsiky namagna tamy lakahafy ro biaka agnombagnomby ro. Izy ka fa navy teo iro lakaroe io samby feno tetikara andaka saiky nidiky. Izy ka fa nahita ziny Simona Petera, nankotriky tamy vitiny Jesosy nivola. Tompoko anao kaza makarikitsy za feky anao fa za tio olo ampikomy. Taitry loatra andaka niembe izy ndraiky ry namany. Fotony maro ankitigny laoko nazondro. Kazakazegny ka Jakoba ndraiky ry Jona zanaky Zebedeo asaraiky amy Simona. Jesosy nivolagna tamy Simona. Kaza mavozo eky. Fa manomboky izy ty, olo aratovinao fa tsy laoko eky. Izy ka fa nampanongendro tantety lakandro, ningiandro teo entignandro jiaby nengo ro nagnaraky Jesosy. Jesosy nita lehilahy boka. Tagnaty niandra nipitrahan'i Jesosy tantanana raiky, nisy lehilahy voany aretigny abokagna igny nany jiaby. Izy ka fa natazagna Jesosy izy, nankotriky tamy tany nangataka andrika nilafidafiky. Tompoko, mafadianako izy. Tahaza fotony haiko anao majangazanao ka gnano. Jesosy nikasikizy ndraiky nivola. Ikeko mijangano. Nafaka keo abokagna nahazo izy.
Kandrefa Jesosy nandrova izy tsy volambolagna amin'olo, fomba najanga izy. Na mipetry izy ka Jesosy. Mingoa miboaka miampijoro, maindesa zaka araka fomba nivolagniny Mosesy. Izegny antimoa ahezany ampijoro fa jangan-kitiny ianao. Natao ndraiky na olony fafy holazanany, ke maro be olony kosoko engy tandregny izy ndraiky tahany amin'ny aretigny indro. Jesosy ndraiky nengo nagnano fomba mazagna fataony, ke nisintaka amin'ny tany mangigny ny vavaka. Jesosy nitaha olonazony kalimy. Andra raiky tafara heliny ze, Jesosy mbala nampianatra fo, nisy fariseo ndraiky ampahelalagna, nipetraka tagny ilany teo. Ireo io baka amin'ny tanàna jiaby amin'ny faritry Galilea ndraiky Jodia ndraiky tanàna Jerusalema. Angovon-dragnahary tamby Jesosy tao nitahany olo marary. Indreo nisy lehilahy raiky nazony kalimy, nilanjain'olo tamy fonte. Ke ireo olo nilanja izy igny, nitady ampiditrizany tragno amy Jesosy ao. Fa tsy hitandreo fomba ampidiragny izy amy amarozan'olo. Nanonga tamy vovognan-tragno ireo. Nagnapoahandreo vovognan-tragno biaka ampidirandreo fonte misy le malemy. Bakeo najotsondreo tagnivon'olo talohan'ny Jesosy teo izy. Hitan'i Jesosy fa tokisignandreo olo aby io, ke nivolagny izy tamile malemy. Avako, navosotra disovognanao. Vakidiniky ireo mpampianatra lalagna ndraiky fariseo ke nimenimeny. Azovy loatra olo ty andraka magnano volan-dratin-dragnahary. Azovy ka mahasaky mamosotro fikomiagnan'olo izy ka tsy ndragnahary fo. Jesosy zaka nimenimenendreo mpampianatra lalagna ndraiky fariseo, nivolagny izy tamindreo. Nagnina nareo mimenimeny zakakazakazegny agnatin'ny fonareo? Ino mamoramora? Mivolagna navoso fikomiagnanao, ma mivolagna mitsangana mandiana. Tsara ianareo tsara be fa zanak'olo managna fahifagna hagnadoso fikomiagnan'olo amy donia ty. Ke nitodiky tamile marary izy nivolagna. Hoaza aminao, mitsangana, lanja fontenao, mingoa moly an-tragnonao. Keo rotro nitsangana le malemy, hitandreo jiaby teo. Bakeo nilanjainy fontenany, nengo izy n'olo tan-tragnonany salakady nagnamia siman-dragnahary. Lany fagnahy olo jiaby teo ke samby nagnamia siman-dragnahary salakady navozo andrika nivolagna. Malany fagnahy zaka hitatsika niane. Jesosy nikaiky levo andram-pagnanana. Tafarany zegny izy ka fa nengo Jesosy fanody ampitaky latety araiky. Levy agnarananany nipetraka tagnatin'ny talatala natao bureau famoriagna latety izy. Ke nivolagny Jesosy taminany. Allo agnaraka za. Nitsangana Levy navoeny zaka jiaby nengo izy nagnaraka Jesosy. Nagnanaovany Levy fikahegna maventy ihinagna an-tragnonany Jesosy. Naro ampitaky latety ndraiky ampenjiky hafa niaraka nihinagna tamindreo. Niomognomogno tamindreo andrampagna ireo fariseo ndraiky mpampianatra lalagna andrika nivolagna. Nagnino reo miaraka mihinagna amin'ny ampitaky latety ndraiky olo tsy manjary? Jesosy namaly. Olo tsy marary tsy mila dokotera, fa olo marary fo. Tsy ikaiky olo mary ninaviako, fa ikaiky ampikomy ibaboko bika ialany amy fikomiagnanany. Fampianaragny Jesosy. Bakeo nisy olo nivolagna tamy Jesosy. Anjapagna John mpagnano batisa maharaka mifehy ndraiky mivavaka matetiky. Kazakaze kao fariseo, fa ninao ndraiky homagna ndraiky migiaka. Jesosy namaly ireo. Fomba nareo mampifehy olo magnotro ampagnenga, izy ka mbala miaraka amindreo io le ampagnenga. Mbala hoavy ny andra agnadosogna le ampagnenga amindreo io, ke amizegny eky ifehy ireo mpagnotro. Mbala nagnano fagnoaragna tamindreo ndraiky Jesosy. Tsisy olo magnatreka lamba avao ikopandregna sikikay. Izy ka zegny atao, le avao manjary matriaka. Le ke ndraiky, tsy fanoko ikopandregna amin'le avao. Kazakazegny ka, tsisy olo magnajary divin avao agnatin'ny damozany angosikay.
Izy ka zegny atao, itrany divaigny vao da amizany angozy kay, da amizany etrika divaigny very. Fa da amizany angozy vao fo mety asigna divaigny vao. Bakeo samy madigny rory. Tsisy olo baka nigiaka divaigny kay, bakeo angataka divaigny vao. Fotony, hainy fa kay tsaratsarany vao. Toko fahatsiota. Jesosy tompony Andramasin'Ndragnahary. Tamy Andramasin'Ndragnahary araiky, nengo namotrabotraka tanimbary Jesosy. Ke nitsongo faimbary ro ndram-pagnanany. Nisoindro tamy tagnandro, bakeo nahandro. Fariseo sanaka nivolagna taminany. Nagnino anareo magnano zakafady amin'ny Andramasin'Ndragnahary? Jesosy namaly. Tsy nivinakinareo mazaka nataony Davida izy ka fa silongo izy ndraiky ro niaraka taminany. Nidity tantragnondragnahary tao izy. Mofo fapetraka agnatrehan-dragnahary igny nangalany na hany. Bakeo namieny ka ireo olo niaraka taminany. Ka ndrefa tsisy olo mahazo mihinagna mofo zegny izy ka tsy ampijoro fo. Bakeo Jesosy nivolagny ndraiky tamy fariseo. Zanak'olo tompony Andramasin'Ndragnahary. Tamy Andramasin'Ndragnahary araiky ka, nidity tamy tragno fivavahagna tao Jesosy nampianatra. Nisy lehilahy maty tagnana kahery tao. Nitsikilo Jesosy ro mpampianatra lalagna ndraiky fariseo, tsao fo hita amin'ny Andramasin'Ndragnahary io izy, biaka ahitagna fagnodiagna agnampangagna izy. En Jesosy ndraiky zaka miniminendro ke nivolagna izy tamy lehilahy maty tagnana io. Mitsangana agnivo anao. Nitsangana tagnivondro teo izy. Jesosy nivolagna tamindro. Za magnontany anareo, ino mazaka mety atao amy Andramasin'Ndragnahary? Magnano asa tsara ma asa raty? Magnavotro fahignan'olo ma magnadoso? Nititeziny Jesosy faninty ro jiaby, bakeo nivolagna izy tamy lehilahy io. Itsefa tagnananao. Nitsefiny, janga tagnananany. Toragna eloko ro fariseo ndraiky mpahay lalagna, ke nifagnatogno mitady fomba amangoagna Jesosy. Jesosy nifidy andram-pagnanany 12 Tamy andra igny fo, nengo tagnabonibongo tany Jesosy ivavaka. Nivavaka tamy Ndragnahary izy nagniakandra. Ka fa marandregny nikaiky andram-pagnanany izy nifidy 12 tamindro izy nataony apôstôly. Tao Simona, fa nameny agnaragna Petera, Tondry Aralainy, Jakoba ndraiky John, Filipo ndraiky Bartelemeo, Matio, Toma, Jakoba zanaky Alfeo, Simona kahigny Zelota, Judasy zanaky Jakoba, bakeo Judasy Iskariota le namadiky izy. Jesosy nampianatr'olo maro ndraiky nitaha lagneny marary. Bakeo niaraka nandrologno tamindro 12 Jesosy. Nengo tamy ketraka nitobiny andram-pagnanany hafa maro niambigny izy. Nisy olo maro be baka Jodia ndraiky Jerusalema, bakeo amy tany Tiro ndraiky Sidona agnolotro ranomasigny. Ireo navy teo itandriagny izy ndraiky itahany amin'ny aretigny maro nahavoa. Ke nitahany ireo jiaby ndraiky lagneny nampijaleny tomba raty. Samby niforigny hikasiky tagnan'izy olo jiaby. Fotony nisy angovo niboaka taminany itahagna ireo olo jiaby io. Fagnambaragna nataony Jesosy. Tamizegny nizaha ireo andram-pagnanany Jesosy nivolagna. Velogna anareo masikiny fa ninareo fanjakan-Ndragnahary. Velogna anareo silony zioty fa hovoky anareo. Velogna anareo mitomagny izy io fa ho ravoravo anareo. Velogna anareo ka baka amy zanak'olo tsy tiavan'olo anareo, ndraiky agnatsipitsipiany, ankaratiany, ndraiky tsy tiavany aregny agnaragnanareo foiky. Miravoravoa arô, mitinjaha amy andra zegny fa maventy fankasitragna azonareo andagnitry agny. Fa zaka mahavoanareo io fa nataon'olobe ndrô tamin'ny ampaminagny taloha tagny.
Fa mampaforognegny ndraiky nareo mpagnarivo, fa nazonareo zaka jiaby nitadiavinareo. Mampaforognegny anareo lagneny voky izy io, fa ho silôgno anareo. Mampaforognegny anareo mitokiky izy io, fa ho lava ranomaso areo. Mampaforognegny anareo izy ka ataon'olo tsara laza, fa kazakazegny nataon'ny razagnandro tamy ampaminagny vandy. Fitiavagna fahavalo. Ka ndrefa volagniko aminareo mpitandregny, tiava fahavalonareo, magnanaova zaka tsara amin'olo malaigny areo, joroa tsara le olo magnozogno anareo, mangataha tsara amin-dragnahary le olo magnano zaka raty areo. Ka misy mamango hipy fifinao ilany, atondroa izy ka ilany. Ka misy magnantsory palitônao, amia izy ndraiky ka sikinao. Le olo mangataka aminao, amia. Bakeo kaza magnaraka zaka nalain'olo taminao. Le zaka tianareo ataon'olo aminareo, ataova aminany ka. Izy ka olo mankatianareo fo nkatiavinareo, ino hoay ny fanoko azonareo amizegny? Ampikomy aby io koa mba tia olo mankatia ireo. Bakeo, ka olo magnano tsara nareo fo agnanaovanareo tsara, ino hoay ny fanoko azonareo amizegny? Ampikomy aby io mba magnano kazakazegny ka. Bakeo izy ka olo antegnenareo fa agnefatrosa fo ampitrosenareo, ino hoay ny fanoko azonareo amizegny? Iro ampikomy aby io ka mba mampitrosa, fotony atokisany fa agnefa. Fa anareo ndraiky, tiava fahavalonareo, magnanaova tsara aminany, bakeo mampitrosa, kaza mitavandra izy agnefa foiky. Fa maventy rally ndraiky atsaragna miambigny anareo, ke zanakan-dragnahary farany agnabo anareo. Fotony, izy tsara fo amilay tsy magnisy hoahiny, ndraiky amin raty fagnahy. Magnanaova tsara fo kazaka babatsika feno atsaram-po. Kaza mitsara. Kaza mitsara, bieka tsy tsaregny anareo. Kaza magnamia tsigny olo, bieka tsy amian-dragnahary tsigny anareo. Mamitsora heloko, bieka ho tsoran-dragnahary anareo. Magnomeza, bieka amian-dragnahary anareo. Erigna voafantatra tsara, salakady voahitsakintsagna, mandongolongo, aidiny agnaty gononareo. Fa le fomba agnirananareo nin'olo, kazaka igny ka agnirangan-dragnahary ninareo. Mbala nagnambarany Jesosy fagnoharagna ka ireo mpitandregny izy. Olo gila faninty aroe, maefa mitata olo gila kazaka izy ka, tsy olatsika ampampagny eky ro roe, andrampagna tsy agnabognabogny ramosy. Fa lera izy mahay tsara be, bakeo izy miragna aminany. Magnino manao mahita dintsika amfanintin'ny namanao? Ndrefa bolongany kakazo mibahagna amfanintinao ndraiky tsy regninao. Karaha akory fomba ivolagnanao aminany? Adosoko dintsika amfanintinao, ndrefa bolongany kakazo mibahagna amfanintinao, tsy hitanao aby. Anareo magnano sary tsara koragna io, adosoantsendriky bolongany kakazo mibahagna amfanintinao io, bakeo anao magnadoso dintsika amfanintin'ny namanao. Kakazo tsara ndraiky kakazo raty. Kakazo tsara tsy mamoa raty. Kazakazegny ka, kakazo raty tsy mamoa tsara. Voany aezagna vatagna kakazo. Ruitry tsy azahoagna voany tsipopoko, adabo tsy azahoagna voany gavo. Olo tsara fagnahy, magnaboaka zaka tsara baka amponany madio. Fa olo raty fagnahy ndraiky, magnaboaka zaka raty baka miara ty amponany. Fa le zaka mameno fon'olo fô bokany vavanany. Tragno naorigny amy lampim-bato. Nagnino zaka inareo tompoko, ka ndrefa tsy ataonareo aby zaka volagniko. Lagneno magnatogno zaka mitandregny, salakady magnano zaka volagniko, ambarako aminareo zaka kazaka izy. Kazaka olo nagnorigny tragno amy lampim-bato izy.
ke nangadiny laligny bako nalatsany tomboko tragno igny. Izy ka fa tondraka rano, dobon-drano fo le tragno fa tsy rotraka, fotony tsara fagnoregnana. Fa le mitandregny fo kandrefa tsy magnano, kazaka olo miasa tragno mievaeva. Izy ka fa dobo izy, ravagna fo tsisy zaka tavela. Toko fahafito. Jesosy nahajangam-piasan'ny kapiteny Romana. Izy ka fa nefa fampianaragna nataon'i Jesosy tagnatrehan'olo nengo ta Kafernaoma izy. Nisy kapiteny maramila Romana raiky nanagna mpanompo farany tiany narary fambesa maso. Izy ka fa naharegny mifotro Jesosy le kapiteny, nagniraka taleny jiosy izy hengo angataka Jesosy, biaka ho avy italy mpanompo. Izy ka fa navy tam Jesosy ro iraka aby io, nangataka taminany ro. Tompo, tokony kenao ataka nataony kapiteny aminao. Fotony tiatsika izy, salakadizy foka nagnamboatra tragno fivavahagna atsika. Niaraka nengo tamindreo Jesosy. Izy ka fa narikitry tragno teo izy, nagniraka kamaradiny mafatoky izy le kapiteny hengo ivolagna aminany. Tompoko, kaza mampijaligninao fa za olo tsy vegnidiranao tragno. Zegny antony tsy niboako taminao tagny, ke volagna fo atova biaka janga mpanomponaka. Fa za ndre mba ny fahifagnan'olo managna maramila fieziko foka. Ke za ka mivolagna, mingoa, mengo edy izy. Avia, avy edy ro. Ndre mpanomponaka ka volagnako, atova ty, magnano edy izy. Lany fagnahy Jesosy naharegny zegny, nitodiky tamile marobe nagnaraka tafaranany. Ambariko aroa fa, za tsendriky nahita fatokisagna maventy kazakazegny ndre tam Israely. Izy ka tafipoly tantragnony kapiteny ro nirahiny, hitandro fa janga le mpanompo. Jesosy namelogny zanaky magnangy mativady. Tafara eliny zegny, Jesosy nengo antanàna ka igny na ina, mba nengo nagnaraky izy ka andram-pagnanany ndraiky olo marobe. Izy ka fa narikitry fidiragna antanàna igny, nisy olo hengo andevigny fatiny tseky lelahy araiky, niboaka tanàna. Izo zanaka toka nindriny, ke nindriny io fa mativady litrela. Maro olo baka tantanàna nagnotrongo izy. Izy ka fa nahita nindriny io Jesosy, naforogny izy, ke nivolagna taminany. Miangagna ely anao, ifora ranomaso nindry. Izy bakeo nagnatogno salakadiny tana tamango. Nitsangany ro mpilanja aby io, nivolagny Jesosy. Atsaka lehilahy ty, magnirika anao za mitsangana. Nifao izy fa velogny salakadiny volagna. Bakeo namiany Jesosy nindriny izy. Navozo iro olo jiaby teo, ke nagnamia Siman-Dragnahary. Ampaminay mavety mitsangana evitsika, Dragnahary navy nagnavotry olonany. Ny fahaferagna Jodia ndraiky amin'ny faritry magnariary jiaby lazany Jesosy. John nagniraka andram-pagnanany agnontany azovy marigny Jesosy. John ampagnano batisa nagnambarany andram-pagnanany zaka jiaby zegny. Ny Kainy aroe lahy tamindro andram-pagnanany, bakeo ny rahiny ro engo amy tompo agnontany. Anao ma le mpagnavotro baka amin-Dragnahary ho avy ma, mbala misy olo hafa tokony ambesatsika. Izy ka fa navy tam Jesosy ro roe lahy nivolagna. Jona mpagnano batisa nampahengo zay aminao ty agnontany. Anao zegny ma le mpagnavotro baka amin-Dragnahary ho avy ma, mbala misy olo hafa tokony ambesatsika. Tamy andranzo, Jesosy nampaivagna olo maro tamy karazagna retigny ndraiky teko maro samby hafa. Nagnaboaka masantoka ka izy salakady nampahita olo tsy mahita. Nivaliany tamindro iraka aby io. Mingoa, ambaramy John lalezaka hitanaro ndraiky regninaro. Mahita le tsy nahita, mandeha le nalemy, janga le boka, maharegny le naregniny, atsangana velogno le naty.
ndraiky agnambaragna vaovao maravoravo le masikiny. Velogno lagneny tsy malemy troko amy fatokisagna za. Izy ka fanengo ireo iraky Jona aby igny, nivolagna mifotro Jona tamin'olo maro vory teo Jesosy. Iza nino madianareo tankeka tagny? Bararata ozokozogny tsiko. Iza nino fo nandehananareo tagny? Olo magnano siky tsara? Tsy zegny. Lagneny magnano siky tsara. Ndraiky miadaeda amy fanagnana. Anjobany ampanjaka agny ahitanareo zegny. Ke iza nino fo nandehananareo tagny? Ampaminagny? Ya, ankitigny ho aza aminareo. Ndre izy mandilatra lavitra ampaminagny. Fa Jona le volagny soratra masiny. Ampingoeko alohanao iraka anaka, beka agnamboatra lalagny imboanao. Ambarako aminareo, lagneny nateraka magnangy tsisy be mandilatra Jona. Ka ndrefa volagniko aminareo, le farany hely amy fanjakan-Dragnahary, mbala be ndraiky kazaka Jona. Olo jiaby ndre ampitaky latety, izy ka fa nitandregny Jona, nagniky Ndragnahary, salakady nagniky nataony Jona Batisa. Kanefa fariseo ndraiky ampahalalana tsy nagniky fikasan-Dragnahary, ke tsy nagniky nataony Jona Batisa. Ampiraniko amin'ino edy tariky olo ty? Azovy mamety ampiragniny aminany. Miragna tsaiky madiniky mipetraky an-karamanja, ke amiany namantsiny. Nitsotro kabiry zahe, tsy nitinjaka anareo. Nagnano antsa mampahinan-kinika zahe, tsy nitomagny anareo. Izy ka fa navy Jona mpagnano batisa, mife matetiky, tsy mihinagna tsara, ndraiky tsy migiaka divaigny. Ka ndrefa volagninareo fa misy masantoko. Navy ndraiky zanak'olo mihinagna ndraiky migiaka, volagninareo ka fa olongoay salakady mamolava. Bakeo ka kamaradiny ampitaky latety ndraiky ampikomy. Ndragnahary ndraiky amihihitry nany ankiany zanany jiaby izy fa mariny. Jesosy tantragnon'ny Simona Fariseo. Nisy fariseo araiky ka igny Simona, nikaiky Jesosy araka ihinagna aminany. Niditry tantragnon'ny fariseo io izy bakeo nangala plasy hina. Nisy magnangy tsy magnobigny araiky tantanana to. Izy ka fa heny fa nihinagna tantragnon'ny fariseo to Jesosy, nandeha tavoangy tsoliky feno soliky magnitry izy. Bakeo nandoaliky talohan'i Jesosy teo izy andraka nankotriky tamy vitinany salakadiny tomagny, ke lomontsika tamy ranomasony vitiny Jesosy. Niforany tamy fagnevanany, bakeo nirofany. Nisorany soliky magnitry igny ka vitinany. Izy ka fa nahita zegny le fariseo nikaiky Jesosy hinagn'igny, niomognomogno izy. Izy ka mpaminagnin-Dragnahary ankintigny lehilahy ty, tokony heno fa magnangy tsy magnoby mikasikasiky izy io. Jesosy nivolagna taminany. Simona, misy zaka volagniko aminao. Simona namaly. Ya, volagna ramose. Nivolagna Jesosy. Nisy lehilahy roe nitrosa vola tamy mpagnamia trosa. Araiky nitrosa vola denaria 500, tokony karaman'olo 500 andra. Araiky nitrosa vola denaria 50, tokony karaman'olo 50 andra. Samby tsy nanagna gny fagnatrosany aby ro roy lahy. Ke ndraiky nafoen'ny tompony feky trosa igny. Ke azovy amindro roy lahy nitrosa io ma, ho tia mandilitra le tompony vola. Simona namaly. Ataoko fa le namoezagna be. Jesosy ka namaly. Marigny hevitrinao. Bakeo nitodiky tamy magnangy io Jesosy salakadiny volagna tamy Simona. Itanao magnangy io Simona? Zaka niditry tantragnonao tato, ndre rano anasagna vito feky tsy namianao za. Izy ndraiky nalomontsagna vitonaka tamy ranomasony. Bakeo namotro zay tamy fagnevanany. Anao tsy nioroko za, izy ndraiky litry nidirako tato tsiary volo nioroko vitonaka. Anao tsiary nangosotro soliky tamy lohanaka, fa izy ndraiky nangosotro soliky magnitry tamy vitonaka. Ty zaka tiako ambara. Be fitiavagna magnangy ty, fotony nahazo famotsoragna fikomiagna be.
ke arakaraka ilazan'ny famotsorana ailazan'ny fitiavana. Jesosy nivolagna tamin'ny magnango io. Navosto fikomiananao jiaby. Ireo olo niaraka nihinagna tamin'i Jesosy nifagnontany. Azovy maizy ke mavoso fikomiagna ka. Jesosy ndraiky nivolagna tamin'ny magnango io. Fatokisagnanao na avosotranao ke mingoa mitsaratsara. Toko fahavalo. Ireo magnangy niaraka tamin'i Jesosy. Tafaran'izegny nengo nitety tanabe ndraiky ambanivolo Jesosy nagnambara vaovao maravoravo mifotry fanjakan-Dragnahary. Niaraka taminany andra-pagnanany 12 ndraiky magnangy sanaka nampahivagniny tamin'ny masantoko ndraiky arety. Teo Marika igny Maria Madeleny nialany masantoko 7. Teo Joany valiny koza ampitandriny fanagnany Herode Antipasy ampanjaka. Teo Suzany ndraiky magnangy maro hafa. Iro igny fanagnanandreo nindesindreo nitaytay Jesosy ndraiky andra-pagnanany. Fagnoharagna mifotro ampamafy. Nisy ka olo maro nivory baka tamin'ny tanàna sambihafa nagnatogno izy nagnano fagnoharagna Jesosy. Nengo ampitsabo araiky na mafambio. Izy ka fa namafy izy, sanaka ny voafafy tamin'ny sognin-dalagna, ke voadiedia ndraiky lanimborogna. Sanaka ny voafafy tamin'ny tany bivato, izy ka fa tovoana nalazo soiky fotony maiky tany. Sanaka ndraiky voafafy tamin'ny tany nisy fatiky, niaraka tovoana tamin'ny fatiky ke katrigniny. Sanaka ny voafafy tamin'ny tany tsara ke nanjary, salakady voany aririky. Izy ka fa nefa volagna nandrontogno izy. La nyeny manantsofiny mitandrignesa. Nagnontaniany andram-pagnanany dikan'le fagnoharagna, ke namaly Jesosy. Anaro atao ahay siriny fanjakan-Dragnahary. Amin'olo hafa ndraiky fagnoharagna atao, biaka mizaha izy fa tsy mahita, maregny izy fa tsy mahay. Dikany fagnoharagna teo igny, ambio igny volagnan-Dragnahary. La nyeny latsaky tamin'ny sognin-dalagna, ireo igny mitandregny kandrefa avy taleny masantoko magnadoso volagna agnaty fondro. Tsofo agneky ireo ke voahavotro. Ireo amin'ny tany bivato, ireo igny mitandregny ndraiky malaky mahazo volagna salakady ravoravo. Kandrefa tsy mampiditry laligny zegny ampondro. Fa magneky amin'ny fotoagna fohiky fo. Izy ka fa havy fandriky, mitambosotro ireo. Ireo tamiroitry, ireo igny mitandregny. Kandrefa, izy ka fa mandeha sakanany ayay ndraiky ariagna, bakeo rokiagna mihedaheda amin'ny donia ty, ke tsy ahitagna vokatra. Fa lagneny amin'ny tany tsara ndraiky, ireo igny mitandregny volagna amin'ny fo madio, salakady mitana tsarabe madigny hela, ke ahitagna vokatra. Fagnoharagna mifotro lalampo. Tsisy olo mandrehitry lalampo ke lombofagna. Ndre magnapetraky izy ambany kobany, fa magnapetraky izy agnabo amin'ny fagnapitragna lalampony fo. Biaka lagneny miditry mahita mazava tsara. Tsisy zaka takotro tsy ho hita amin'ny mazava. Tsisy zaka misitriky tsy hoe fa hibaribary. Ke tandringesanareo tsara volagna-naka. Fotony lagneny managna miagna. Fa le tsy managna ndraiky, ndre le heliny minimininy ninany adoso aminany. Havan'i Jesosy maletry. Navy hamangy Jesosy nindriny ndraiky rahalahiny, fa tsy afaka nifagnatriky taminany fotony maro olo. Nisy nivolagna taminany. Reninao ndraiky rahalahinao miambiny ambon-tsagno ao fa tia hitanao. Nivolagna izy. Nindriko ndraiky rahalahoko, le mitandregny volagnan-Dragnahary ndraiky magnaraka izy. Jesosy nampangeny tsiko ndraiky daroba. Tamy andra raiky niondragna laka Jesosy ndraiky andram-pagnanany. Nivolagna tamindreo izy. Alô tsika tsakan-dafiriny matsabory ary. Izy ka fa nandeha laka tafandry Jesosy. Teo fo navy tsiko maresaka tsy aiky dobo lakandreo, andraka tsy aiky naty ro.
Nagnatony Jesosy rô namoha izy ke nivolagna. Tompo, maty atsike. Nifoha salakady nitsangany izy, nivolagna mare tamitsiko ndraiky daroba, ke voly salakady nandry rano. Nivolagna tamindrô izy. Anareo tsy matokin-Dragnahary? Navozo salakady lany fagnahy rô ke nivolagna. Azovy maty. Volagna nany fo mavôlo tsiko ndraiky mampandry rano ke magneky izy. Jesosy nagnadosy masantoko tamy lehilahy raiky. Tody amy tany Gerasena lendafireny Galilia tagny rô. Izy ka fa niontsaka navy antety Jesosy fanojy lehilahy araiky baka amy tanàna io nipitrahany masantoko litrela. Izy io verijery magnary siky salakady tsy mandry an-tragno fa mihitsika agny izy mandry. Fa litrela navoazany zegny ndraiky nivaoragna silisily tagnananany ndraiky vitinany. Niambesagna izy fa mbala voitony fo silisily igny tsy nahatany izy. Ndesiny masantoko nilefa tankiaka tagny izy. Hitany Jesosy lehilahy io niroahiny tromba raty hiala taminany. Izy ka fa nahita Jesosy izy nandoaliky salakady niafatrafatra talohany teo ke nivolagna mare. Ataonao akory maza Jesosy ankan-Dragnahary agnabo? Masy anao koe ze, kazam-pijaligny za. Jesosy nanontany izy. Azovy magnaragna anao? Namaly izy. Andrivo ny agnaragnanay. Fotony masantoko maro mipetraka aminany. Ny baboko taminany rô biaka tsy anery rô avarigny agnatin'ny lavaka laligny tsisy farany. Tamizegny sendra komankory maro niambesagna tagnaty alan'ny bongo tagny. Nangataka tamy Jesosy masantoko biaka mbela nihiditry amindrô komankory aby io. Ke nareha ny fangatagnandrô. Izy ka fa niboaka tamy lehilahy igny masantoko loso niditry tamindrô komankory maro aby io. Nitroatroatry rô igny nibiribiry tamy fampagna namantagna amy matsabory naty tagny. Izy ka fa hitany tsy magnaja zakany boaka teo, nilefy rô salakady namafy zegny tantanàna to ndraiky tambany volo tagny. Bakeo olo jiaby naharegny zigny nengo izaha zakany boaka. Ka fa navy teo navozo irô nahita lehilahy fa nialany masantoko salakady nipetraka marikitry vitiny Jesosy ka nisiky ndraiky nisijery tsara be. Lagneny nahita nivolagna tamin'olo fomba nitahagna lehilahy io. Olo jiaby ankobahobany Gerasena nagnano fangatahagna amy Jesosy biaka ialany agny fotony navozo irô. Fa Jesosy niondragna laka n'olo. Lehilahy nafaka masantoko igny ndraiky nangataka iaraky ipetraka aminany. Tsy nety Jesosy fa nirahin'olo izy salakady nivolagniny. Mingoa moly an-tragnonao agny, ke ambara fomba nataon-Dragnahary taminao. Bakeo nengo izy nagnambara eragna tany jiaby zaka nataony Jesosy taminany. Jesosy nitaha magnangina azony lio lava ndraiky namelogny tsaiky rebaka. Izy ka fa tafimpolo Jesosy fa niambigny izy tao sandra olo jiaby. Ke tsara firariagna izy taminaviany. Teo fo nisy lehilahy araiky ka igny Jairo taleny tragno fivavahana. Nagnatony Jesosy izy andraka nankotriky tamy vitinany teo ndraiky nangataky izy engo an-tragnonany agny. Fotony narary fambesa maso zanakanany magnangy tokana ka diriny 12 taogno. Nifanefisefy tamin'olo maro Jesosy tamy lalagna nengo tamy Jairo. Nisy magnangy araiky ndraiky nazony lio lava tagnatin'ny 12 taogno. Fa nandany ankibanany jiaby ndesiny nitaha tamy dokotera fa vola very andrano fo fa tsy nampajanga retigny ndray hely. Nagnatony baka tambohony Jesosy to magnangy igny nikasihy nitendrony sikinany voly tampoko teo lio lava nahazo izy. Nagnotany Jesosy. Azo oveky manikasiky zazy igny?
samby fa matra olo jiaby fa petera ndraiky ny volagna. Ramose, marazan'olo mifanefisefy aminao io ke. Anao mbala magnontany olo mikasiky anao ka. Ny volagna ndraiky Jesosy. Ehe, nisy olo nikasiky za. Fotony nisy angovo reniko niboaka taminaka. Izy ka fa hitany magnangy io fa tsy voasitiky tam Jesosy zaka nataony, nangorohoro izy. Navy nankotriky tam vitiny Jesosy izy. Bakeo ny volagna tamin'olo jiaby teo antony nikasiany Jesosy ke nahajangy izy betibetiky teo. Jesosy ny volagna. Zanako, fa tokisignanao nahavotranao. Mingoa, mitsaratsara. Jesosy mbala ny volagna zegny fo, navy olo araiky boka antragnony Jairo ny volagna. Zanakanao fa reba, kaza mampijaly Ramose eky anao. Ka fa regny ny Jesosy zegny ny volagna tam babantsaiky magnangy reba kio izy. Kaza mavozo, matokisa fufa ovelogno zanakanao. Izy ka fa navy tantragno to izy, tsisy olo nimboany niditry niaraka taminany tantragno manintsy to, ka tsy Petera ndraiky Jakoba, John bakeo babantsaiky io ndraiky nindry. Nitomagny ndraiky na ina kina kolo jiaby teo, fa Jesosy ny volagna tamindro. Kaza mitomagny aro, tsaiky magnangy io tsy rebaka fa mandry fo. Ny moe olo jiaby teo nankadala Jesosy, fotony hendro tsara be fa tsy haiko io fa rebaka. Nisamborin Jesosy tagny nanany, bakeo ni Kainy izy. Tsaiky magnangy, mitsangana. Nimpolo taminany fa igny nanany, bakeo rototro nitsangany izy. Nirahin Jesosy nisisehagny izy. La nifagnahy olo be ntsaiky io, fa Jesosy ndraiky nandroviro tsy volambolagna zaka io amin'olo. Toko fasivy. Jesosy nagniraka andram-pagnanany teto tanàna agnambara fanjakan-Dragnahary. Jesosy bakeo nikaiky andram-pagna 12 amby hagnatony izy. Namieny angovo ndraiky faifagny iro biaka indesindro ampiboaka masoantoko jiaby, salakady aifandro itaha rety. Bakeo izy nagniraky iro hengo agnambara fanjakan-Dragnahary ndraiky itaha lagneny marary. Nivolagny izy. Kaza mandeha zaka ro ka mingoagny. Ndre tongozo, ndre tanty, ndre vatsy, ndre vola, ndre sikaroy. Izy ka misy olo magnano karibo antragno aro, mipitra ao foanaro pary fanoizanaro dianaro. Lagneny tsy magnano karibo antragno aro, miala amy tanàna zegny aro, aintsagna fotaka, biaka raraka afaka amy vitinaro, zegny antimoa magnampaga izy. Ke nengo iro ni teto tanàna nagnambara vovo maravoravo salakadinta olo marary jiaby. Sitre Heroda. Izy ka fa naregny zaka jiaby nivolagnin'olo Heroda mpanjakany Galilia, setry izy, fotony sanaka nivolagna fa Jona mpagnano batisa nitsangana tam maty. Sanaka nivolagna fa izy Elia mpaminagny taloha be tagny nimpolo velogno ndraiky. Bakeo ka sanaka nivolagna fa araiky amindro mpaminagny hafa taloha be tagny nitsangana. Heroda nivolagna. Azovy, John? Zafa napanapaka lohanany zegny. Azovy ndraiky ka reniko mivolagna zaka zegny. Bakeo izy nagniry ahita izy. Jesosy nahavintsiny 10,000 lahy. Izy ka fa nimpolo baka tam diandro iro ndrampagna, nikoragnindro tam Jesosy zaka nataondro tagny. Bakeo izy nandeha iro nengony tokana marikidrikity tanàna Betsaida. Izy ka fa endro olo maro taningoany Jesosy, nagnaraky iro. Niresiny tsara be iro, ka nagnambarany mifotro fanjakan-Dragnahary, salakadiny tahany lagneny marary jiaby. Izy ka fa rivandra, nagnatony Jesosy andrampagna 12 amby lahy ny vola. Iraha iro olo aby io, samby engo amy tanàna marindriny aby igny. Bieky ro hita hanigny ndraiky tragno andriagna, fa ankiaka ty.
nivolagna tamindrô Jesosy. Ehe, arô fo magnamianigny ro. Namaly irô. Zahay koa ny tompo. Tsy isy ka tsy mofo 5 ndraiky laoko 2 fo e. Akoreky fomba ataone, efa ividy any ateky olo marobe io. Fotony kadiriny olo 5,000 lahy nivory teo. Ke nivolagna izy tamindrô ndram-pagnanany. I raha mipetraka amy tokotokony rô kadiriny 50 isan-tokony. Bakeo nataondrô zegny. Ny rahindrô nipetraky irô olo jiaby igny. Izy ka fa nisamboriny Jesosy mofo 5 ndraiky laoko 2 ny andralagnitra izy nankasitraka Ndragnahary. Nivakiny mofo ndraiky laoko igny namiana andram-pagnanany biaka handrasa amin'olo jiaby. Nihinagny irô jiaby ke vintsy. Bakeo navory ankera jiaby igny nahampy 12 Fagnambaran'ny Petera fa Jesosy le Kristy. Tamy andra raiky nengo tamy tany manginy Jesosy nivavaka niaraka taminany teo ka irô ndram-pagnanany. Ke nahontany irô izy. Azovy maza amy faringesanarô volagnan'olo. Namaly andram-pagnanany. Misy magnano anao Jona mpagnano batisa. Sanaka ny magnano anao Elia. Bakeo ka sanaka ndraiky magnano anao araiky amindrô mpaminagny taloha tagny nimpoly velogno. Jesosy nivola. Anarô ke, azovy mataonarô za. Namaly Petera. Anao lay Kristy ampagnavy baka amy Ndragnahary. Izy ndraiky nandroavy irô tsy volambolagna amin'olo. Jesosy nagnambara fifatesany ndraiky fitsanganany baka amy maty. Bakeo ka nambarany tamindrô. Zanak'olo tsy maintsy hijaly mare. Bakeo tsy haigneky izy ka irô banoma an-tanàna. Talena pijoro ndraiky mpampianatra lalagna. Hivonegny ka izy ka fa amy fahatelony andra hitsangana velogno baka amy maty izy. Jesosy nivolagna tamin'olo jiaby. Izy ka misy tegnaraka za, tsy maintsy mamoegny nany, ka hilanjaka akazo famonoagna nany isan'andra agnaraka za. Fa ndray zovy tegnavotregny nany, amoegny nany izy. Bakeo ka ndray zovy mamoegny nany baka aminaka, ahazo fihengnana tsisy fitamperagna. Ino eky mavarany olo araiky mahazo zaka jiaby amy donia ty, ke very salakady amoegny nany. Ndray zovy megnatra za, ndraiky volagna ignaran'ny zanak'olo ka izy. Izy ka avy amy voninahitry nany ndraiky ny babany, miaraka amin'ny irakanany masiny. Zaka marigny ambarako arô, misy sanakany aminarô magnatriky eto, tsy ho maty izy ka tsendriky mahita fanjakan-Ndragnahary. Jesosy niova sora. Tokony herigny andra tafarany zegny, Jesosy nandeha Petera ndraiky Jona, bakeo ka Jakoba nanonga bongo hivavaka. Mbala nivavaka fo izy, niova soranany ndraiky sikinsikininy, nanjary nalandijiaka salakadiny pilapilatra. Tiofu nisy aroe lahy nivolagna taminany, Mosesy ndraiky Elia niboaka tam voninahitry, ka nagnambara tam Jesosy fomba hingoany ankefasanany, ho maty Jerusalema agny. Petera ndraiky irinama ndraiky lonja ny torimaso. Izy ka fa nahatsiaro irô nahita voninahitry Jesosy ndraiky irô roe lahy le niaraka taminany. Izy ka fa isintika tam Jesosy, Mosesy ndraiky Elia, Petera nivola. Ramose, tsara tsika ka mipetraka ty. Ke agnano tragno tsatoko 3 zahay. Araiky ninao, araiky nini Mosesy, araiky nini Elia. Kandrefa tsy heny aby zaka nivolagny. Mbala nivolagna zegny fo Petera, teo fo nisy rondro nandrakotry irô jiaby, ke navozo Petera ndraiky irinamany. Bakeo nisy fio baka tam rondro nivolagna. Ty zanako, le voafidiko, tandrignesa izy. Izy ka fa baka naharegny volagny igny irô, Jesosy zaraiky fo hita teo. Tsy nivolambolagna tamin'olo ndray raiky irô,
ny fotro zaka niboaka tamy andra io. Jesosy ny tahatsaiki nazony masantoko. Izy ka fakia kandra nandrorogny baka tagnabony bongo Jesosy ndraiky andram-pagnanany. Nisy olo maro be nirarirô. Indreo nisy lelahy araiky niaraka tamindreo olo maro be to nivolagna mare. Ramse, viloma zamy zanako lelahy tokana zo. Izy ka fa misazoko aminany masantoko, yo fa izy miafatrafitra ndraiky fanito sitongo vatagnanany. Andrika mandoa vory. Fakady zanako bakeo ialany masantoko. Nangataka tamin'ny andram-pagnanao zagna doso zegny fa tsy nafany. Jesosy namaly. Arô olo tsy mahatoky salakady mivadibadiky. Ziskimbiana maipitrako miaraka aminarô eto, kay iaretako tsy fatokisagna narô. Andesa ty zany kanao. Tsaiky igny ka fa agnatony Jesosy nisazoko masantoko igny taminany. Nandrampy izy tamy tany, bakeo ny faninto sintony tsy somasoma igny nany. Fa nirahogny Jesosy maretro mba raty igny, ke janga tsaiky igny. Bakeo natolo ny babany izy. La nifagnahy ro jiaby izy ka fa nahita fabezany fahifandragnahary tamy zaka nataony Jesosy ro, ke nivolagny izy tamy andram-pagnanany. Ampidira agnatin'ny sofinginarô tsara be volagna nakaty. Zanak'olo faterigny an-tagnan'olo. Kandrefa tsy nazondreo andram-pagnaonogno zaka tiany volagniny, fotony nasitriky biaka tsy hoendreo izegny, ka navozagno tany izy amy zaka nivolagniny ro. Miadiabeza. Nandiniky mifotro le hotale amindreo iro andram-pagnanany. Jesosy nahe zaka niminiminendreo tagnatiny fondro, ke nikaiky tsaiky araiky izy napetra ny tagnilany teo. Nivolagny izy tamindreo. Ndre zovy mandre tsaiky kazaka tsaiky ty amin'ny agnarako, mandre za. Ndre zovy mandre za, mandre babako nagnirika za. Fa le farany ely aminarô jiaby, izy ndraiky tale aminarô. Le tsy manohitra anarô namanarô. John nivolagna. Ramse, nahita olo araiky nandroaka masantoko tamy agnaragnanao zahay, ke tsy nimboane, fotony tsomba namatsika. Jesosy namaly. Kaza rovagna izy, fa le tsy manohitra ro namanarô fo. Jesosy manonga Jerusalema. Jesosy tsy niresindreo ta Samaria. Izy ka fa marikitry andram-panongagna Jesosy andagnitry, nitody doa hengo Jerusalema izy. Izy bakeo nagnirika olo hengo alohaloha. Nengo iro nagnaloha lalagna ka nidry tamy tanàna raiky amy faritry Samaria. Biaka agnomagna amy fidirany agny. Fa tsy nety nandray izy iro olo nipetraka to, fotony izy hendreo fa hengo Jerusalema agny. Izy ka fa naregny zegny Jakoba ndraiky Jona nivolagny ro. Tompoko, ikenao ndraiky andatsagna vatra baka andagnitry biaka andravigny ro. Nitodiky tamindreo mirahalahy Jesosy ka nagnanatry ro mare. Tsy henarô baka le fagnahy be koa ro. Fa zanak'olo tsy navy agnadoso fahignan'olo fa hagnavotro izy. Bakeo nengo tantanana hafa Jesosy ndraiky andram-pagnanany. Olo magnaraky Jesosy tsy mitodika afara. Bala nanohidiandreo fo Jesosy ndraiky andram-pagnanany, nisy olo araiky ndraiky nivolagna taminany. Tompoko, agnaraka anao za, ndray ia ingoanao. Jesosy nivolagna taminany. Fosa managna lavaky-pitrahany, vorogno managna tragno, fa zanak'olo ndraiky tsy managna tragno andriagna ndraiky angalagna kajo. Jesosy nivolagna tamin'olo araiky hafa ka. Alô agnaraka za. Fa namaly izy. Tompoko, ambesa tseriky zany devy babako. Jesosy namaly. Ambilay ro samby maty hifandevigny, fa no ndraiky mingoa magnambara fanjakan-dragnahary. Nivolagna ka olo araiky hafa. Tompoko,
Za ndraiky agnaraka anao fo. Fa ambiasa tsendriky za resa volagna amindry havako. Fa Jesosy nivolagna taminany. Tsisy olo mitonga amy lasary ke mbala mitodiky afara fanoko fanjakan-Dragnahary. Toko fafolo. Jesosy nagniraka andram-pagnanany 72 Tafara elin'izegny mbala nifidy olo hafa 72 ndraiky Jesosy. Nagniraky irô tsiaroeroe hengo alohany izy amy tanàna ndraiky tany jiaby le niminimineny hingoany. Nivolagna izy tamindrô. Maro vokatra fa olo iasa izy ndraiky vitsy. Ke amizegny mangatamy tompony vokatra bieka andifasan'olo iasa amory vokatra nany. Mingoa za magniraka ro kazaka azana kondrikondriky agnivony fandroakady. Kaza mandeha sibatsimbola, ndre aroantady, ndre kiraro. Bakeo ka kaza magnano mbala tsara olo fanojaroa andalagna agny. Izy ka misy olo magnano karibo antragno arô, ataovan-tsendriky tora maetsaka, bakeo ro miditry. Fiadanan-Dragnahary amy tragno ty. Izy ka tompiny tragno ty fiadanan-Dragnahary, hipetraka amindrô fiadanagna volagninarô. Izy ka tsy tiandrô zegny, tsy hipetraka amindrô. Bakeo mipitraha aminany ao, ahana, giaha le zakameny arô, fampiasa tokony hazo karama. Kaza mifindrafindra tragno. Bakeo ka lagniny olo mandray arô amy tanàna idiranarô, ahana le zakameny arô. Tahalagniny marary, volagna amin'olo ka, fa marikitry arô fanjakan-Dragnahary. Fa amy tanàna idiranarô, ka tsy magnano karibo arô olo ao, mingo amy lalagna agny ke volagna. Ndre fotaka baka amy tanànanarô mandrikitry amy vitinay, ahintsagnanay agnampaganarô. Ka ndrefa ndraiky tsara enarô, fa marikitry anarô fanjakan-Dragnahary. Volagniko aminarô fa moramora ndraiky zaka ho avy amy Sodoma amendra fitsaragna, ka zaka ho avy amy tanàna zegny. Tody zaka irô tanàna tsy matoky Jesosy. Tody zaka ro tanàna Korazina, tody zaka ro tanàna Betsaida. Izy ka tatiro ndraiky Sidona tay nagnanaovagna asa maventy le natao taminarô tao, fa nibaboko litra ely ro. Ke nagnansiky fagnobona salakady nipetraka niosotro fotaka. Fa moramora ndraiky, zaka ho avy amy Tiro ndraiky Sidona, amy andra fitsaragna ka zaka ho avy aminarô. Anarô Kafernaoma ndraiky, anarô mamenimeny fa ampanongaigny ziska andangitry agny manarô, tsy marigny. Adeky ziska antany pitrahan'olo maty agny anarô. Jesosy nivolagna ndraiky tamy andram-pagnanany. Lagneny mitandregny arô ndraiky mitandregny za. Bakeo ka lagneny tsy magneky arô, tsy magneky za ka. Lagneny tsy magneky za, tsy magneky babako le nagniraka za. Irô 72 ka fa nimpoly baka tamy diandrô ravoravo irô, ke nivolagna. Tompo, ndre masantoko mbala nagneky za efo, izy ka fa nivolagninay agnarananao. Jesosy nivolagna tamindrô. Za nahita taleny masantoko latsaka baka andagnitry kazaka pelakandra. Tandrignesa, fa nameko arô fa ifagna andia bibilava ndraiky ala. Bakeo andresy angovo jiaby misy amy fahavalonarô, ke tsisy zaka avoanarô eky. Kandrefa, kaza miravoravo amy masantoko nagneky arô, fa miravoravo amy agnarananarô fa voasoratra andagnitry agny. Jesosy feno haravoagna ny fagnahy masina. Tamizo ravoravo tamy fagnahy masina Jesosy ke nivolagna. Mivantaranao za babako, tompiny lagnitry ndraiky tany. Nasitrikinao tamin'olo magnano izy mahihitry ndraiky misy jery zegny, fa naboakanao tamin'olo tsotra. Ya babako, fa zegny sitrika fonao, tianao. Zaka jiaby ndraiky fa nameny babako za. Bakeo tsisy mahay zanaka, izy ka tsy baba. Tsisy ka mahay baba, izy ka tsy zanaka ndraiky le tiany zanaka ngaboahany babany. Bakeo nitodiky tamy andram-pagnanany izy ka nivolagna tamindrô manokana. Velogno olo managna faninty mahita le hitanarô. Ambarako arô fa ampaminagny ndraiky ampanjaka maro nagniry ahita le hitanarô, ndrefa tsy nahita. Bakeo ka nagniry aregny le regninarô ndrefa tsy naharegny. Samaritana tsara fagnahy.
Navy ampahalalagna raiky nagnatony Jesosy hitsapajery izy ke nagnontany. Akory ataoko azahoako fiainana tsisy fitampera? Jesosy nivolagna. Ino zaka volagnin'ny bokin'ny lalagna? Ino fi miniminianao zo anao ka mamaky zo? Namaly ampahalalagna. Tiavan-dragnaharinao amy fonao jiaby, amy menimeninao jiaby, amy angovinao jiaby, amy jerinao jiaby, bakeo tiavaka namanao kazaka tiavanao egninao. Jesosy nivolagna taminany. Ankity gny volagnanao, ataova zegny fa velogno anao. Tiankamarigny vatanganany ampahalalagna ke nagnontany ndraiky. Azovy manamako. Jesosy namaly. Nisy lehilahy araiky nijotso baka Jerusalema hengo Jeriko. Nisakanany maro felagna. Niponopokondro, nindahandro sikinsikininy. Izy ka fa tsela afakegny nialandro aminjegny. Nagnaraka lalagna igny ampijoro araiky. Izy ka fa tazany le voapopoko, niary lalagna izy. Navy ka le vita mpagnambahomba pijoro, nagnano kazakazegny ka. Nomba teo ka olo baka Samaria nahita izy. Na inakinaka ke nagnatony. Nasiany divegny ndraiky soliky benany, nifognosiny, naondrany tamy bibinany izy. Bakeo nindesiny amy tragnony ampenjiky nitahany tagny. Izy ka fa kiakandra, nivolagna izy tamy tompy tragnony ampenjiky. Zahengo e, taha izy ty marike. Ndre otriny lanao, za mimpolo bakagny magnampolinonao jiaby we. Jesosy nagnontany. Azovy amindro telo io ma, ataonao fa namany olo voapopoko. Izy namaly. Araiky na inakinakizy. Jesosy nivolagna. Ankitigny zegny, mingoa magnanova kazakazegny ka fa ho velogno anao. Marta ndraiky Marie. Mbala mpandihanagna engo Jerusalema fo Jesosy ndraiky andram-pagnanany niditra an-tanàna raiky ro. Nisy magnangy araiky kahigny Marta, zegny nagnano karibo an-tragno izy. Izy managna rahavavy kahigny Marie. Nagnatony Jesosy izy nipetraka tambitiny nitandregny volagnanany. Marta ndraiky lombohigny amy fikarakaragna zaka maro. Bakeo navy izy nivolagna. Tsomba mampainakinika anao tompo. Zaza raiky fo ambela rahavaviko magnano zaka, mba ira mitaytay za izy. Tompo namaly. Marta, anao menimeny zaka maro, zaka jiaby iasanao loha. Kanefa zaka raiky fo ilegny. Ke Marie fa nifidy zaka farany tsara, le tsy adoso aminany. Toko fa fula raiky amby. Jesosy mampianatra andram-pagnanany vavaka. Bakeo Jesosy nivavaka tamy tany araiky, ka fa voly izy nivolagna andram-pagnanany araiky. Tompoko, ampianara zahay ivavaka, kazaka nampianarany Jona andram-pagnanany ka. Jesosy namaly. Aro ka mivavaka volagna, babe ataova en'olo jiaby gn'amiesi magnaranganao masiny. Ataova anjaka fanjakagnanao, amia zay sanandra anigny fanaoko zahay. Votsora fikomiagnane, kazaka mitsoranay fikomiagna, amle magnano fikomiagna amine. Kazambela zay voatonga mitsapajery raty, fa arova zay amiaratiagna. Jesosy nivolagna. Izy ka roa mengo mikonkogna avanaroa amy sasakaligny bakeo mivolagna. Adrako, ampanamboara vary telo kapoakedy za, fa naveny havako alignandra be ty, keminaka ao tsisy zaka mieko izy. Izy antragno ndraiky hamaly. Za drako kaza sahiragninao e, fa tragnonaka fa mifody. Vadiko ndraiky zanako samby fa mandry, ke za tsy maefa ifohagna mianao. Mba misy aminaro agny olo magnano zaka kazaka zegny, tsisy agny. Hoaza aminaro, ndre tsy ti ifohagna mie izy, kanefa ndraiky amy mahavan'izy, ifofo izy agnamie le zaka tadiaviny, bieka tsy avoazany baraka. Ke hoaza aminaro, mangata fa amiagna ro, mitadiava fa ahita,
mikongongna fa biafigna ro, fa lagneny mangataka miegna, lagneny mitady ahita, bakeo lagneny mikongongno biniafiny. Amenmenina ro. Azovy mababan'olo angatahan'ny zanany laoko ke tsy agnamia laoko fa bibilava, bakeo ka angatahany antody ke agnamia hala. Ndre ro mpikomia mahay magnamia zaka tsara zanakanaro, intsakeky babanaro an-dagnitry agny, tsy izeky agnamia fagnahy masigny le mangataka aminany. Jesosy mahery mandilitra Satana ndraiky masantoko. Ka fa nagnaboaka masantoko moa Jesosy, niala masantoko igny, nivolagna le moa, la nifagnahy olo jiaby teo. Sanaka nivolagna am faifany Belzebuba taleny masantoko, nagnaboahany masantoko. fa sanaka ndraiky ty tsapajery izy, ke nangataka famantaragna baka an-dagnitry taminany. Izy fa nahay jerindrô ke nivolagna. Foagna fanjakagna jiaby le miady an-tragno, le mifoeky tanàna jiaby zegny. Ndre Satana taleny masantoko, ka fa miady an-tragno, karakory adignasan'ny fanjakagna nany. Anareo baka mivolagna fa fahefagna baka amin'ny Belzebuba nagnaboahako masantoko. Ndre fanjakagna nany fa ravagna, fa zaka magnaboaka masantoko baka amin'ny fomban'ny Belzebuba, ke amin'ny fomban-jovy ka agnaboahany andram-pagnanaro masantoko. Amizegny eky aro itsarendro. Fa izy ka fahefagnan-Dragnahary agnaboahako masantoko, ho avy aminaro ankitigny fanjakan-Dragnahary. Izy ka lelahy mahery, magnano pari amin'ny fiadivagna miambigny tragnonany, tsisy zakafoa fanagnananany. Izy ka avy ndraiky le mahery mandilatra izy, maharisy izy, alainy fiadivagna nany jiaby le natokisan'igny, ke ho azony boriny le fanagnananany jiaby, bakeo raseny. Le tsy miaraka aminaka manohitry za, le tsy mitaytay za mamory izy mampibogno. Izy ka miboaka amin'olo tromba raty, mengo mitety ieka izy mitadia nintsinitsy. Izy ka tsy mahita, mivolagna izy. Olo an-tragnonaka le niboahako za, ka avy izy, ke hitany fa voafafa ndraiky voalamigny tragno, mengo izy mitogno masantoko 7 hafa raty mandilatra izy. Indesiny miaraka aminany ro miditra ao mipetraka. Niafarany olo igny bakeo, raty mandilatra izy taloha. Avelomagna marigny. Izy ka baka nivolagna zegny Jesosy, nisy magnangeraiky tagnivon'olo marobe taona andronto. Velogno nindrinao nitondranao tagnatin'ny trokonany, ndraiky nono ninonoanao. Jesosy namaly. Iro lagneny mitandregny volagnan-Dragnahary, salakady mitandrigny zegny, iro igny velogno tsara be. Tarany karaty fagnahy mitady famantara. Nikaly maro fo olo nivory, ke Jesosy nivolagna. Iro olo raty fagnahy nitady famantaragna, ka ndrefa tsy amiagna famantaragna ka tsy le mifotro jonampa aminagny. Jona baka famantaragna nindro olo tao Ninive, ka zaka zegny ka famantaragna amin'olo Jôty, zanak'olo. Amiandra fitsaragna, itsangana agnatrik'olo amin'ny Jôty le ampanjaka vavy, baka Seba agnameloky iro. Fotony izy niala baka amin'ny tany farany lavitry agny, hitandregny hihitry Solomona ampanjaka. Amiandra fitsaragna ka, itsangana magnatriky olo Jôty iro olo tao Ninive, ke hagnameloky iro. Fotony, fa niala tamy fikomiagna iro olo tao Ninive, izy ka fa naharegny Jona namakivolagna. Eto ndraiky misy mandilitra Jona, ka ndrefa ro mbala tsy mibaboko fo. Faninty lalampogny vatagnanao. Tsisy olo mandretry lalampogny kerakôfa ny azavagna nany, fa apetrany tsara be amin'ny tany fasiagna lalampogny, ke lagneny miditra an-tragno ao mahita hazavagna tsara. Fanintinao kazaka lalampogny vatagnanao. Izy ka mahita tsara be fanintinao, mazava ka vatagnanao jiaby. Fa izy ka mipôko fanintinao roroe, maizy ka vatagnanao. Ke tandrema tso aiziky le hazavagna aminao ao. Amizegny, izy ka mazava vatagnanao jiaby tsisy tany maiziky, azava edy iro jiaby,
ka zaka ataony lalampony mirehitry tsara be ke magnazavanao. Tody zaky ro fariseo ndraiky ampahay lalàgna. Izy ka baka nivolagna zegny Jesosy, nikainy fariseo araiky hinagna an-tragnonany agny izy. Niditry Jesosy salakady nipetraka ihina. Lany fagnahy le fariseo nahita izy tsy nanasa tagnana alohan'ny nihinanana. Ke Jesosy nivolagna. Anareo fariseo ty, diovinareo tsara ambohony bakoly ndraiky kapila, kandrefa agnatinareo ao feno anguignana ndraiky aretiam-pagnahy. Tsisy jery aro, Sindragnahary nagnano ambohony ma nagnano agnatiny ka, magnanova fagnamezagna araka le anagnanareo, bakeo adio zaka jiaby aminareo. Tody zaka nareo fariseo, voaefanareo amin-Dragnahary ampahafolo ny vokatranareo, rambafotsy, sy tornely, ndraiky agnana pary karazagna, kandrefa tsirarainareo le ankitiny, ndraiky fitiavagna an-Dragnahary. Iro roe io tsy maintsy tintirahiny, iro rika tsy azo apetraka. Tody zaka nareo fariseo, fotony tianareo mipetraka aloha amin'ny tragno fivavahana, bakeo ka ataon'olo koronon karamanja. Tody zaka nareo kazaka fasagna tsisy lamary ke voadiedia, fotony tsy ampoiziny. Nivolagna tam Jesosy araiky amindro ampahay lalàgna. Aramsy, ndre zahe ka mba lianao baraka volagnanao zegny. Jesosy namaly. Tody zaka nareo ampahay lalàgna, ampagnindesinareo olo entagna tsy liony, kandrefa ndrengy kisenareo raiky aby tsy akasikinareo zegny. Tody zaka nareo, fotony agnanovanareo rarivato fasagnandro ampaminagny, le nivoneny razagnanareo. Vatagnanareo antimo magnambara fa ankasitahinareo zaka nataony razagnanareo. Razagnanareo namonireo, anareo ndraiky nagnano rarivato. Ke araka hihitrin-Dragnahary, nivolagnany fa agnirika ampaminagny ndraiky apôstôly aminany agny za. Ke sanaka ny hivonegny, sanaka ndraiky hihiagniny. Ke hitakin-Dragnahary amin'ny taranaky izy io ty, iro liony ampaminagny jiaby, le nalatsaka litry nagnamboarany zaka jiaby. Nanampono amin'ny liony Abela, ke nifaragna amin'ny liony Zakaria, le nivonegny tantsefasefaka latabara fagnanovagna sorogno, ndraiky toeragna farany masiny amin'ny tragnoben-Dragnahary. Tody zaka nareo mpahay lalàgna, nalenareo lagle ny fahaizagna mifotron-Dragnahary. Anareo tsy miditry, ke le ty hiditry ndraiky tsy mboanareo. Izy ka niala teo Jesosy nagnadary ro mpampianatra lalàgna ndraiky fariseo, ke nahontany zaka maro tam Jesosy, salakady nadidindreo beka ahitandreo volagna matsoaka. Toko fafolo roe amby. Jesosy mampitandrigny ndraiky mankahery andram-pagnanany. Tamizegny nivory maro be olo nalety ndraiky tsisy amonogna kaji. Nivolagna tamy andram-pagnanany tsy aloaloha Jesosy. Mitandrema nareo tsao voaleviran'ny fariseo, le tsara velatra ty, fa tsisy le nasitriky ka tsy aboaka. Bakeo ka le takotro ka tsy ohe. Ndre nino zaka volagninareo agnatin'ny maiziky, tsy maintsy regny fo, izy ka amy mazava. Bakeo ka le bisibisikinareo manginginy agnatin'ny tragno, mbalambara mivovognan-tragno. Za ndraiky mivolagna aminareo havako, kaza mavozo le mamono vatagna, ndrefa tsy maefa ndre nino mandilitra zegny. Fa aboko anareo le avozoanareo, mavozoa le managna fahefagna agnary amy motrobe agny izy ka fa maty. Ia, za mivolagna aminareo mavozoa izy. Tsy voalavaragninareo mavangany fodidimy, ndrefa tsisy adignan-Dragnahary iro igny ndre araiky. Fa ndre fagnevanareo mbala voakontiny fo jiaby, kaza mavozo, fa mandilitra fody maro anareo. Volaniko aminareo, ndre zovy ka magneky za, agnatrehan'olo io,
ikeny zanak'olo ka izy agnatrehany iraka Ndragnahary. Fa le tsy magneky za agnatrehan'olo ao, tsy ikeko ka izy agnatrehan'ny iraka Ndragnahary. Fa ndray azovy ivolagna fa tsy agneky zanak'olo, mbala miagna fa mitsoragna. Fa le magnano volan-draty fagnahy masigny ndraiky, tsy ahazo fa mitsoragna. Izy ka fa indesigny tsaregny amin'ny tragno fivavahagna ndraiky amy ampitondra agny, bakeo amy manam-pahifagnanaro, kaza miasa loha le avalinaro, ndre le ivolagninaro. Fa fagnahy masigny ampianatranaro amy lera zegny, le zaka volagninaro. Fagnoharagna mifotra ampanarivo adala. Nisy olo araiky tamin'olo maro teo nivolagna tamy Jesosy. Ramose, volagna raha lako biaka andrasalovane. Namaly izy. Avako, azovy manametraka za agnano ampitsara, ndraiky ampandrasalovanaro agny. Ke nivolagna Jesosy tamin'olo maro teo. Mitandrema naro ka miarovategna amy hanguignana, fa fiainagnan'olo tsy miankiny amy fanagnana. Ny tantara fagnoharagna tamindreo izy. Tanin'ny lehilahy ampanarivo araiky nahavokatra be. Nimenimeny tagnatin'ny fonany izy, akory mataoko fa tsy managna toeragna hamoriako vokatra za. Ty zaka ataoko, robatoko rianaka taloha, hanangana ria maventy hisoarako izy za, bieka hamoriako varanaka jiaby ndraiky fanagnako ao. Bakeo hivolagna amy fonaka za, anao fa managna fanagnana be voajary, mahampy agnatin'ny taogno maro, mangala kajo, minana, migya, miravoravoa. Fandragnahary ndraiky nivolagna taminany, adala anao, nianialigny foa doso aminao fa ignananao, ninjoma le jaka jiaby niforognanao. Kazakazegny ka hovoa le mamoreriagna ninany manoka, ka ndrefa tsy manankariagna amy Ndragnahary ao. Fatokisagna Ndragnahary. Ty volagna nataon'i Jesosy tamin'ny andram-pagnanany. Zegny antony volagniko aminaro, kaza miasa loha mifotro fahignananaro, ndre le ahaninaro, ndre mifotro vatagnanaro, bakeo ka ndre le sikininaro. Fa fahignana tsara mandilitra hanigny, bakeo vatagnanao tsara mandilitra sikinao. Dinia baka goaka, tsy mitsabo ndre mamory, bakeo ka tsy managna banjamoriagna, ndraiky ria agnajariagna. Ka ndrefa Ndragnahary ndraiky mamelogny ro igny, tsy mandilitra vorogna eky manaro. Azovy aminaro ndre miasa loha ke mahay magnampy André Vilomany ndre hely, ndre farany hely tsy hainaro ke magnino ndraiky anaro miasa loha amy lagnen'ny tavela. Minimini anaro edy fanirian'ny folera, tsy miasa ndraiky tsy mitsabo iro igny. Ka ndrefa mbarako aminaro, ndre Solomona tamy voninahitrinany aby, tsy misikiny kazaka raiky amindro igny. Izy ka iro ahitra miiaka agny niany ty, ndrefa ataotsikompaka mare mbala mpisikiny Ndragnahary kazaka zegny, intsakaiky anaro hely fatokisagna. Kaza mirogna miasa loha amy zakahaninaro, ndre igiahinaro, ndre kaza mivasavasa. Ndre olo afarazagna amy donia ty ka, mitady mare zaka jiaby zegny. Ndrefa babanaro mahay le zaka jiaby kadiriny ninaro, ke miforegna mitady fanjakan-Ndragnahary, bieka miananaro zaka jiaby zegny. Kaza mavozo ro ondrikondriky dia raiky ndre vitsy, fa tindriny babanaro miagnanaro fanjakagnanany. Alafosa riagnanaro, ke vola azo amizegny amie iro maskiny. Mitadiava sibatsimbola tsy mety kay anaro, ankiba tsy mety lany andagnitry agny. Tsy azony ampangalatra salakady tsisy kalalao mandrobaka. Fa le misy ariagnanaro, agny ka fonaro. Mila vognony fo, ke sikina sikinaro, ampiriheta lalamponaro. Magnanova kazaka-panompo, miambigny le impolianan'ny tompo baka amy fagningagna agny. Ke izy ka avy izy mikonkogno, biafiny ampanomponany miaraka amizigny. Velogny ro mpanompo aby io izy ka hitan'ny tompo miatry torimaso amy lera viany. Ambarako ro tsara be,
fa isikinisiky tompondro ke ampipetraky ro izy ihinagna salakady androso hanigny amindro. Ndre sasakaliny, ndre magnena koa avian'ny tompindro, ka mahity ro ampanompo miaritry toromaso kazakazegny, velogny ro. Ataova agnatin'ny jery ty, izy ka heny tompo tragno le raviany ampangalatra, iambesany salakady tsy ambelany tragnonany ivinaky. Ke mivognosa ka nareo fa ho avy amy lera tsy ampoizinareo zanak'olo. Tamizegny Petera nivolagna. Zay efa matomboky volagnanao fagnoaragna zegny ma olo jiaby. Tompo namaly. Azovy mampiasa mafatoky salakady misy jery, nitinendriny talenany ho tale, hibeko ro ampanompo namany, salakady agnamia ro anjara hanigny amy lerany. Velogno ampanompo zegny, izy ka avy tomponany ke matakatry izy magnano zakakazakazegny. Ambara koa ro ny ankitiny, fa hitinendriny talenany hibeko ariagnanany jiaby izy. Fa izy ka ke ampanompo nimenimeny, mbala madigny ela tompo bakeo avy, ke mamopoky ro ampanompo, ndre lelahy ndre magnangy, salakady magneram-po mihinagna ndraiky migiaka ke mamo, ho avy amizay le tomponany amy andro tsy ampoiziny, amy lera tsy hay. Ho saziny mare le ampanompo, salakady ataony anjara raiky amindro tsisy fatokisana. Ampanompo mahay sitrapony tomponany, ka ndrefa tsy vognony hagnano, salakady tsy magnatinteraka, izy igny voapopoko mare. Fa le tsy mahay, ka ndrefa magnano zaka tokony amopogna izy, ho voapopoko hely. Le nagnamia be itakiagna be, le nagnankingana be, agnadignana bebe ka. Jesosy mitondra fisaraha. Hitondra motro amy donia ty naviako, ke hiriko tsara be iretany sandra. Misy zaka sarotro tsy maintsy iaretako, ke setry be za miamby faviany. Anareo mamihevitry fa navy amy donia ty za ke ampiavagna, tsy zegny. Volagniko aminareo fa ampisaraka. Ke manomboko niany, olo 5 antragno ifankaraty. 3 ifankaraty amy aroe, aroe ifankaraty amy 3. Ifankaraty olo mianaka, ke baba iady zanany lelahy, zanaka lelahy iady babany, reniny iady zanany magnangy, zanaka magnangy iady nindriny. Rafozambavy ifankaraty amy vinantovaviny, vinantovavy ifankaraty amy rafozambaviny. Nivolagna Jesosy tamin'olo. Izy ka nareo mahita rondro manonga boka andrefa, volagninareo fa ho avy mahaleny. Marigny ankity. Bakeo, tsiko ka baka ty mantignana, volagninareo fa hafana andra. Zegny ankity. Arô tsara velatra tihy. Henareo fantarigny toetoetriny tany ndraiky lagnitry. Ke nagnino tsy henareo fantarigny andra diavitsika io. Magnino anareo tsy mahay tsara le marigny. Izy ka mbela andalagna foanao ndraiky olo managna ady aminao, ataova tsara be le ilaminanareo, tsao indesiny amin'ny ampitsara anao. Ampitsara ndraiky andefanao amy ampiambigny, bakeo ampiambigny ampiditry anao angadra. Ambarako anao fa tsy tafiboaka anao firaka fa infanao vola kirintsina farany. Toko 13 Mibaboha. Tamizegny nisy olo navy nagnambara tamy Jesosy mifotry ro Galileana, le nagnamia sorogno tamin-dragnahary igny, nivoniny Pilato ke naharoarony Pilato liondro tamy liony sorognon-dro. Ke Jesosy nivolagna taminany. Anao mamenimeny fa ireo Galileana aby io, le nivoniny Pilato, farany be fikomiagna mandilitry ireo Galileana jiaby. Fotony nazony zaka zegny ro, tsy zegny ho aza aminareo. Ka tsy volezanareo fikomiagnanareo io, holany maty ambaky ireo jiaby igny ka ro. Ireo olo 18 ambinaty, nilavoan'ny tragno abo fitsinjovagna ta Siloama ma. Ambaranareo ampikomy nandilatry ireo olo hafa jiaby ty Jerusalema. Tsy zegny ho aza aminareo fa, ka tsy volezanareo fikomiagnanareo, ho maty kazaka ireo igny ka ro. Lay aviavim-bazaha tsy namoa. Jesosy nagnano fagnoaragna ty.
nisy aviavim-bazaha tovoana tamin'ny tany mboaloboko ny lehilahy araiky. Andra raiky navy izy nitadivoany tamin'le kakazo fa tsy nahita. Ke nivolagna izy tamin'le mpikarakara le tany mboaloboko nany. Fa 3 taona mifanarakaraka za navy teto nitady vony aviavim-bazaha ty ka ndrefa tsy ary nahita. Nagnino zo ambela eto fo mandrobaka tany? Vono agny zo. Le ampiasa nivolagna taminany. Tompoko, ambela antsendriky izy amin'ny taogno ty, fa mbala angadiko magnariary izy. Bakeo asiako zeziky izy, bieka hamoa amin'ny taogno avy. Ka ndraiky mbala tsy mamoa fo, vonigniky. Jesosy nitaha magnangy mibokoboko. Nampianatra tamin'ny tragno fivavahagna tao Jesosy tamin'ny Andriamasin'Ndragnahary araiky. Nisy magnangy araiky teo nazony akombogna tagnatin'ny 18 taona, ke nibokoboko tsy naefa niatitra foy. Izy ka fa nahita izy Jesosy nikaiky. Nivolagna taminany izy. Magnangy, janganao amy akombognagnao. Nagnapitrany Jesosy tagnana magnangy io, niatitra niaraka tamizigny izy. Bakeo nagnamia voninahitrin-Ndragnahary izy. Neliko ndraiky talen'ny tragno fivavahagna, fotony Andriamasin'Ndragnahary nagnanaovany Jesosy fitahagna. Nitsangana talen'ny tragno fivavahagna nivolagna tam'le marobe. Tsao tandra fo tokony iasagna. Amin'ny andra jiaby zegny, aviany ro tahagna. Fa tsy amin'ny Andriamasin'Ndragnahary. Fa Jesosy ndraiky namaly. Tsara velatra ty hiankitigny ro. Amy Andriamasin'Ndragnahary zegny ma tsy samby mamagnomby nany ny ray borikinany amy tany finanana ro. Ke mitondra izy migiaka rano. Ke magnangy fehitry Abrahama ty 18 taona kiribibiky ny vahoran'ny taleny masantoko. Ke tsy Andriamasin'Ndragnahary eky tokony mahagna vahotro nahazo izy. Voty ro lagnentsy nagniky zaka nataon'i Jesosy baka amin'ny famalian'ny volagna. Fa ireo olo jiaby teo ndraiky ravoravo tamin'ny zaka malaza jiaby nataon'i Jesosy. Fagnoharagna mifotro vamaho ndraiky levira. Tamizegny Jesosy nivolagna. Ambaka ino fanjakan-Ndragnahary zigny? Ino ampiragnoko izy? Ambaka voan'ny vamaho nalain'ny lehilahy araiky natsabony tamin'ny zaridaigny nany. Tovoa nalay vamaho, nanjary kakazo maventy, nagnanaovany vorogno tragno tamin'ny tagnan-tagnany. Nivolagny ndraiky ka Jesosy. Ino ka gnoarako fanjakan-Ndragnahary? Ambaka levira nalain'ny magnangy araiky ty, ke naharony tamin'ny onga feno kovety be, parpivoan'ny onga jiaby igny. Manke hiditra amin'ny varavaragna malitry. Nitety tanàna maventy ndraiky tanàna madiniky Jesosy nampianatra. Salakadiny toiza ndraiky paka Jerusalema. Nisy olo araiky nagnontany izy. Tompoko, vitsy fo maha olo avota. Ke namaly Jesosy tam'le marobe. Ataova atafiditry anareo amy varavaragna malitry. Hoaza aminareo, maro mila hiditry fa tsy tafiditry. Ka fa mitsangana higadra varavaragna tompiny tragno, arô ndraiky ambony tragno ao mikognokogno varavaragna mivolagna. Tompoko, biafa varavaragna zahay, fa izy ndraiky hamaly. Tsy haiko anareo ndray bakaia. Io nareo ivolagna. Olo niaraka nihinagna taminao zahay, tamin'ny lalabe taminay tarika anao nampianatra. Hamaly ndraiky ka izy. Tsy haiko feky tany niboanareo. Miala aminaka eto, arô mpikomy. Agny eky anareo itomagny ndraiky hangiry firy. Anareo ka mahita amin'ny fanjakan-Ndragnahary agny iry Abrahama, Isaka ndraiky Jakoba, mboany ampaminagny jiaby. Fa nareo ndraiky voaroka mbohony agny. Hoavy ro boka antignana, andrefa, avaratra ndraiky atimo, ireo igny hipetraka, ihinagna amin'ny fanjakan-Ndragnahary ao. Amizo, misy farany loso aloha, misy ndraiky aloha manjary farany. Jesosy maforognaigny ro olon'ny Jerusalema. Tam'lera zegny, nisy fariseo sanakany nagnatony Jesosy nivolagna taminany. Miala eto anao, mingoany tany hafa agny, fa tia mono anao Herôda. Namaly ndraiky Jesosy. Mingoa volagna amin'ny fosalahy igny,
za ty mandroaka masantoko ndraiky mitaha ny anty ndraiky amare. Ka fa hafaka mare ankifeko asanaka. Kandrefa ndraiky, tsy maintsy manohy dianaka fo zany any. Amare ndraiky afaka mare. Fotony, ampaminagny tsy mitivoniny ka tsy Jerusalema agny. Jerusalema, Jerusalema, anao le ampamono ro ampaminagny, ndraiky ampitoraka vato iro lagniny ny raha Ndragnahary aminao agny. Fa impiry za tia mory zanakanao. Mira reniny ako mamory ry zaniny ambanin'ny elitranany. Kandrefa tsy nety anaro. Indrio ambela nininaro tragnonaro. Ke ambarako aro ka fa tsy hita za eky aro pary fagnambaranaro atrefin-Dragnahary le baka miagnarananany. Toko 14. Jesosy nitaha marary magnio rano. Andramasigny Ndragnahary areky nidiky hihinagna tantragnony taliny fariseo Jesosy nitsindremindro izy. Nisy olo areky ndraiky avony aretigny magnio rano nipetraka nagnatriky Jesosy. Ke nagnontany ro mpahelalagna ndraiky fariseo Jesosy. Mety ma tsy mety mitaha olo amy andramasigny Ndragnahary? Tsy nivolagna foeky ro. Nikasiny Jesosy le marary, janga izy bakeo nampongoen'olo. Jesosy nivolagna tamindro. Azovy aminaro. Izy ka managna tsaiky lehilahy ndre agnomby latsaka ambovo ke tsy agnantsory izy malaky, ndre amy andramasigny Ndragnahary. Tsisy zaka navaly ro. Maheza mampizetry egny. Nazony Jesosy ologno fa samby nangala pilasy aloaloha iro olo ampinjiky. Ke baka amizegny nagnanovany fagnoaragna ty. Ka anao ka in'olo ihinagna amy fagningagna magnangy, kaza mipetraka aloha. Tsao fo misy olo agnabo mandilitra anao nikahigny. Bakeo ho avy le nikaikinaro hivolagna aminao. Amie olo ty pilasy misy anao io. Anao amizegny ho voty, engo amy pilasy fariny afara. Izy ndray ka misy olo mikaiky anao, mingoa mipetraka amy pilasy fariny afara. Amizegny ka fa avy le nikaiky anao, hivolagna aminao izy. Havako, karibo aloaloha ty anao. Io eky anao feno haja ndraiky asima, ankabemasindro jiaby miaraka mihinagna aminao. Fotony lagniny manondotro egninany azetry, le mampizetry egninany ndraiky asondotro. Bakeo le nikaiky izy ndraiky nivolagnany Jesosy. Anao ka mikaiky olo ihinagna aminao ndre matsagna ndre hariva, kaza mikaiky kamaradinao, ndre votrika raiky aminao, ndre havanao, ndre ampagnarivo, ndre tanàna raiky aminao. Fa tsao fo ka iny ka anao, ke ho voavaly ny zaka nataonao taminany igny. Izy ka ndraiky misy fikahiagna ataonao, iro magnantsa, iro mitsapiky, maskiny ndraiky iro gila, iro igny ka inao. Bakeo anao velogno, fotony tsy mety mahavaly zaka nefanao tamindro iro. Ndragnahary gnamezaka tsara anao, amiandra fitsangaran'olo marigny ho velogno. Fikahiagna amiasa maventy. Naregny zegny olo areky niaraka nihinagna teo, nivolagna tamy Jesosy. Velo lagneny voakaiky hinagna fanjakan-Ndragnahary. Jesosy nivolagna ndraiky ka. Nikaiky olo ihinagna olo araiky ty, ke maro olo nikahiny. Izy ka fa navy lera finanagna, nagniraka ampanomponany izy hikaiky ro ihinagna. Mikaiky aro fa nefa ni anigny. Samby niaraka nialatsigny ro jiaby. Nivolagna raiky somila tamile mpanompo, misy tany vovodiko zay gn'agny, ke tsy maintsy hengo agny za izay zegny. Mafadiana kaza miagnatsigny za. Nivolagna ndraiky araiky faharoe, misy 70 vovidiko agny, ke hengo agny za izay ro. Mafadiana kaza miagnatsigny za. Nivolagna ka raiky fahatelo, vobaka nagnenga magnangy za, ke tsy afaka mengo agny. Nipoly foeky le ampanompo, nagnambary zegny tamy tomponany. Nitsalafoaka le tompony fikahiagna, ke nivolagna tamy ampanomponany. Mingoa malaky amy lalabe ndraiky sefasefaka tragno jiaby agny anao. Ke ampidira ty ro masikiny jiaby hitanao, ndraiky ro magnantsa, miaraka amindro gila ndraiky mitsapy. Betibetiky teo fo, nivolagna le ampanompo.
nefa tompoko zakany raha hinao nataoko, ka ndrefa mbala misy plasy foagna fo ao. Nivolagny ka le tompony fikaiagna tamile ampanomponany, mingoa magnaraka lalagna agny, ndraiky paka amindreo olo jiaby ambohony vario agny. Ataovany hidiran'reo jiaby aty bieka tragnonaka feno. Izy ka fa navy teo ireo olony kahigny igny, nivolagna tamindreo le tompiny tragno. Ambarako anareo fa tsisy mahazo magnandramagna hanigny aby io, ireo olo somilany kahigny aby igny ndray raiky. Le ty hiaraka amy Jesosy mahatindry zaka jiaby. Nisy olo maro be dia reky tamy Jesosy. Nagnatiky ireo tsara be Jesosy nivolagna. Ka misy olo vogno no andram-pagnanaka, i tsy maintsy tia za mandilitra olobe nany, vadiny ndraiky ry zanany, bakeo ireo troko raiky aminany, ndray egny nany foiky. Fa izy ka tsy zegny, tsy mety ho andram-pagnanaka izy. Le tsy mitondra kakazo famonoagna nany magnaraka za, tsy mety ho andram-pagnanaka izy. Izy ka misy aminareo tiagn'origny tragno aby fitsinjovagna, ipetraky antsendriky izy andiniky tsara le kadiry ny laniny. Bieka aizany izy ka misy aminany volagna anaovan'zegny. Tsao fo voaorigny fototro, bakeo tsy tafanoy heky, manjary latsain'olo jiaby mitazagna. Nagnano nanapolo nagn'origny la olo, ka ndrefa tsy natody. Izy ka misy ampanjaka hengo hiady amy ampanjaka hafa, hipetraky antsendriky izy andiniky tsara. Ahaizany, izy ka azony antoky ireo maramila nany 10,000, hiady amy fahavalinany managna maramila 20,000. Izy ka tsy azony antoky, mbala lavitry le fahavalo, ampiengo iraka izy agnano fandaminam-pihavanana. Bakeo ny faragnan'i Jesosy. Kazakazegny ka, ndray azovy aminareo, tsy mahatindry zaka jiaby misy aminany, tsy afaka ho andram-pagnanaka izy. Sira nanjary na tsatso. Sira zaka tsara, ka ndrefa izy ka matsatso, atao koreky ampamasigny izy. Salakady tsy mahavondraka tany, ndraiky tsy mahatsara zeziky eky ariagna ho azy. Lagneny managna sofigny hitandregny, mitandrignesa. Toko 15. Le ondrikondriky very hita ndraiky ka. Tiandreo mpitakila tety ndraiky ireo mpikomy io magnatony Jesosy hitandregny izy. Izy igny fo nampiomognomogny ireo fariseo ndraiky ireo mpampianatra lalagna ke nivolagna. Laolo mifankahazo amindreo mpikomy, miaraka mihinagna amindreo. Baka amindreo fariseo ndraiky mpampianatra lalagna aby io fo nagnanaovan'i Jesosy fagnoaragna ty. Lelahy azo maharaka hevitry nareo, ke managna ondrikondriky zato ke very araiky, ke tsy agnambela ondrikondriky na 7,7 amby agnatin'ny vario ao, ke hengo hitady le araiky very pary fahitany izy. Izy ka fa hitany, injony ny ankaravoagna. Ka fa navy amy tragnonany izy, mamoriry namany ndraiky ireo tanàna raiky aminany. Hivolagny izy, miaramy ravoravo aminaka rô fa hitako le ondrikondriky naka very. Kazakazegny ka ho aza aminareo, izy ka misy ampikomy araiky miala amy fikomiagna nany, misy aravoagna andagniky agny mandilitra amin'olo marigny, 7,7 amby tsisy zaka tokony ibabohagna. Le ravaka very hita ndraiky ka. Azovy magnangy managna rojo vola fotsy 10 ke very araiky, ke tsy andretry lalampo ndraiky amafatragno, bakeo itady tsara be pary pahitany izy. Izy ka fa hitany, avorony ry namany ndraiky ireo tanàna raiky aminany volagnany. Alô drako hiaraka ravoravo aminaka, fa hitako rojo vola fotsy naka very. Kazakazegny ka ireo irakan-dragnahary, ravoravo amindreo mpikomy, ndray araiky fo miala amy fikomiagna nany. Zanika tsy tavandraigny ndraiky baba be fitiava. Jesosy nivolagna. Lelahy araiky ty managna zanaka roe mirahalahy fo. Nivolagna araiky zandry tamy babany, amia za baba anjara riagna tokony ninaka. Nirasain'ny babandro tamindro mirahalahy anjara riagnandro. Ka fa loso andra vitsivitsy, nandafo anjaranany jiaby le zandriny, ke nandeha le volanazony ningo amy tany lavitry.
nilanilaniany ho azy tamin'ny firindragna riagnanany. Izy ka fa lany vola tampialan-tagnananany jiaby, nisy mafo be tamin'ny tany ningoany tagny, ke tsisy zaka tavela taminany. Loso izy niasa tamin'ny tombiny tany araiky, ke nampingoeny le niasany iny ambiny komankory tamin'ny taninany izy. Nagniry iny gn'aniny komankory izy fa tsisy olo nagnamia izy. Mafoigny izy ke vakidiniky. Ireo ampiasan'ny baba jiaby agny zegny managna hanigny tsy lany, fa za ty ndraiky vahany mafo. Hengo holy amy babako zaho, ke hivolagna aminany: baba, nikomy taminao ndraiky tamin-dragnahary za, ke tsy vegny ataonao zanakanao eky za, fa mba taova miragna miampiasanao. Loso ankitigny izy n'olo amy babany. Mbela lavitry tragnony babany fotsy lehilahy ity, fa tazany babany. Nainakinaky izy loatry babany ke nilomay nisarombakizy. Salakadiny tologny ndraiky nioroko zanany. Nivolagna taminany zanany: baba, nikomy taminao ndraiky tamin-dragnahary za, ke tsy vegny atao zanakanao eky za. Fa babany ndraiky nivolagna tamindriam-panomponany: indesa ty malaky siky farany tsara, asarogna aminany, asia peritra tondronany, asia kiraro ka vitinany. Alà zanak'agnomby nankavondrahigny igny, vonoa, fa atsikagna ny finanagna maventy. Fotony zanako ty fanaty bakeo velogno ndraiky, fa very bakeo hita ndraiky. Nanampony tamin'ny finanagna maventy ndraiky koragny ro jiaby. Sendra tambilo tagny zanany talagn'olo tamzo. Izy ka izy fanolo ke narikitry tragno, naregny fion'ny zaka-magneno ndraiky olony tinjaka. Nikaiky ampanompo araiky izy nagnontany antony zegny. Namaly le ampanompo: navy rahalahinao, ke ni rahin'ny babanao nivonegny le zanak'agnomby nankavondrahigny igny. Fotony tafimpolo tsara be eto zanakanany. Neloko be araiky talagn'olo ke tsy nety niditry an-tragno. Babany feky nitambony tragno tagny hanambitamby izy hiditry. Nivolagna ndraiky izy tamy babany: fa firy taogno za nanompo anao fo salakady tsendriky ny famatra volagnanao ndray araiky. Ka ndrefa anao tsendriky ny miniminy mba hagnamia za, ndray zanaka bengy araiky, biaka iarako mihinagna ndraiky miravoravo amindry namako. Fa izy ndraiky ka fa navy zanakanao io, le nandany hariagnanao tamy magnangy tsy magnobigny tagny, izy namono anao zanak'agnomby nankavondrahigny tao. Nivolagny babany taminany: anao zanako taminaka teto fo isanandra, ninao fo ka lezaka naka jiaby, fa rahalahinao tsy maintsy agnanaovagna finanagna maventy ndraiky koragna. Fotony izy fanaty bakeo velogny ndraiky, fa very bakeo hity ndraiky. Toko fafolo tsao tamby. Fagnoharagna mifotra ampanajary hariagna mavitriky. Nivolagna tamy andram-pagnanany ka Jesosy: nisy ampagnarivo araiky managna ampanajary hariagna, ke nitorin'olo taminany fa mandanindany hariagna ho azy. Nampikahiny le tompony hariagna izy ke nagnontaniany: ino zaka regniko mifotra anao zegny? Aboa mifotry fagnajarianao hariagnanaka fa anao tsy mahazo agnajary izy eky. Tafivolandreriky le ampanajary hariagna: adoso ny tompoko amin'ny asako ty za. Ino eky zaka ataoko? Miasa tany tsefako, mangataka mahamenatra za. Eko zaka ataoko, biaka ampidiran'olo zan-tragnondrô lera za voaroka miasako. Nampikahiny le ampanajary hariagna tsy araikiaraiky ireo olo nitrosa tamy tomponany. Nivolagna izy tamy le somila: anagnany tompoko otrino anao? Namaly le ampitrosa: soliky 4,000 litara. Ke nivolagna le ampanajary: io e taratasinao, sorata malaky 2,000. Nisy afaka nivolagnany: anao ke anagnany taleko otrino? Namaly ka le ampitrosa: vary zatogony. Nivolagna le ampanajary hariagna: io e taratasinao, sorata io 80. Niririany talenany le ampanajary hariagna tsy marigny, fotony misy jery izy. Fa mizaka niarandrô samby rô zanaka donia ty, misy jery ndraiky izy,
mandilitra olo zany ka fahazavan-Dragnahary. Ke hoaza aminareo andra-pagnanaka, ampiasa regny an-donia ty, anagnanareo havagna andrenareo agny amy toeragna tsisy fitamperana. Izy ka fa avy lera viany andra moezigny ireo zaka jiaby ty. Lagnino mafatoky amy zaka madiniky, mafatoky ka amy zaka maventy. Le tsy marigny amy zaka madiniky, tsy marigny ka amy zaka maventy. Izy ka tsy mety atokisagna amy ariagnan'ny tany ty arô, azovy ka mbela gnapetraka aminarô le ariagnany kitigny. Izy ka tsy mety atokisagna amy le tsininarô arô, azovy ka mbela gnamianarô ariagnany inarô ankitigny. Tsisy ampanompo mahay manompo tompo aroe, fotony araiky halany araiky ndraiky tiany, ndre araiky ajainy araiky tsy atsoeny. Tsy hainarô tô salakady manompo Ndragnahary ndraiky manompo ariagna. Lalagnan'ny Mosesy miatriky fanjakan-Dragnahary. Tia vola loatra ireo fariseo ke nagnadroadro Jesosy ro kafanarigny jiaby zy. Jesosy nivolagna tamindro. Arô magnano arô marigny gnatrehan'olo Ndragnahary fo agnatin'ny fonarô. Fa lezaka miniminen'olo agnabo magnapangaroaro gnatrehan-Dragnahary. Tampitra amy John Mpagnano Batisa andra lalagnan'ny Mosesy ndraiky bokiny ampaminagny. Fa manampony io ndraiky fanjakan-Dragnahary le vaovao maravoravo ambara. Ke samby miforigny hiditra ao olo jiaby. Kandrefa moramora ndraiky hiravagnan'ny tany ndraiky lagnitry. Ka zaka afoagna le zaka farany madinika amy lalagnan'ny Mosesy ao. Lagneny misaraka amy vadiny ke magnenga magnangy hafa, mandedia vadiny taloha izy. Lagneny magnenga magnangy ny sarahany vadiny misengy. Fagnoharagna mifotro le ampagnarivo ndraiky Lazarosy. Nisy ampagnarivo araiky nagnano siky tsara salakady lafavanga, ndraiky nagneram-po tamin'ny anigny tsara isan'andra. Nisy ka masikiny araiky feny bay igny nany mampaforognaigny ka igny Lazarosy. Niambatra tambaravaragny le ampagnarivo. Nagniry hinagna potriky latsaka baka amy latabatra le ampagnarivo izy, fandroaka ndraiky navy nilelatra bay nany. Naty le masikiny, ka nindesiniraka Ndragnahary hengo antratrany Abrahama. Naty ka le ampagnarivo ke naleviny. Izy ka fa nijaly tamy tany pitran'olo maty igny le ampagnarivo. Niandrandra izy ke tsy njony lavitra Abrahama ndraiky Lazarosy tantratranany tio. Ke nikeky izy. Abrahama babako, aforognaigna za. I raha hely kony Lazarosy, agnajoboko lohany tondronany amy rano, hampanintsinintsy lelanaka. Fa mijaly za agnatin'ny lelan'ny motro ato. Abrahama namaly. Zanako, kazadigna fa nilimogno tagnatin'ny atsaragna anao tamy fivelomagnanao tagny. Lazarosy ndraiky niatry fangirifiriagna. Izy io ty ndraiky, izy amiagna manintsinintsy aty, fa anao ndraiky mijaly. Ty zaka misy fampagna maventy magnelagnelagna atsika. Ndre ty ala ty engo aminareo agny tsy afaka mitsambokiny. Kazakazegny ka, le ty ala agny ka engo aty tsy afaka mitsambokiny. Ke nivolagna ampagnarivo. Mangataka aminao za baba, mba iraha Lazarosy engo aminay agny. Fa misy rahalako 5 agny, biaka nareny Lazarosy tsarabe, tsy aviandro mitoeragna mangirifiry aty. Namaly Abrahama, managna Mosesy ndraiky ro mpaminagny ro, ke ambilay ro tandrignesandro. Ampagnarivo nivolagna, tsy zegny baba Abrahama, fa izy ka misy olo baka maty, ke mimpoly amindro agny, ialandro 5 miralahy edy fikomignandro. Nivolagna ka Abrahama, izy ka Mosesy ndraiky ampaminagny tsy tandrignesandro, tsy seky lera ampagneky ro, ndre misy olo mitsangana velogno baka maty aty. Toko 17 Le mahavy heloko. Nivolagna tamy andram-pagnanany Jesosy. Tsy maintsy misy fo zaka mitogno amy fikomiagna isan'andra. Ka ndrefa voaifigno lagneny olo mahavy zegny. Sitran'izy androizagna vato maventy fa mangoagna vary amy vozognonany. Bakeo atsipy agnaty ranomasigny, biaka tsy hitogna araiky amindro madiniky aby io ikomy. Ke mitandrema vatagna nareo. Ka magnano fikomiagna aminao raha lainao, anara. Izy ka mibaboko izy, votsora heloko. Ndre mikomy aminao impito aby izy agnatin'ny andra raiky,
Ka ndrefa mipoly magnatoko anao fo izy ke mibabako, votsora. Fatokisana. Nivolagna solon-tegna Jesosy taminany. Mba ampitombosa finoagnanay. Namaly tompo. Izy ka nareo managna fatokisana hely ambaka voan'ny vamaho, mahefa mivolagna mantali ty. Mimbota bakeo manirian-dranomasina agny. Agnekanareo izy. Solon-tegnan'i Jesosy magnefa didinany. Ke azovy aminareo managna mpanompo miasa tany ndray tsy magnajany ondrikondriky, izy ka moly boka ampondrany le ampanompo, ke hivolagna fa avia malaky mipitra ihinagna. Tsy zegny fa hivolagna izy aminany. Agnamboara hanigny za misikina fa anao ampihinagna za pary fivintsignako. Ankasitriky le mpanompo ma izy, fotony nataony zaka nagnirahan'izy. Ehe, kazakazegny ka ro. Izy ka fa nefa nareo lezaka jiaby nagniran-drakahary ataonareo. Hivolagna ro, ampanompo tsy vegny ankasitragny zahe. Palezaka nataonay igny adidy tokony natao fo. Jesosy nitahy roboka folo lahy. Izy ka fa nagnaraka lalagna engo Jerusalema Jesosy, nomba tamin'ny faritry magnolotry Samaria ndraiky Galilia izy. Ka fa nidry tamin'ny tanàna reky izy, teo nisy boka folo lahy nirary izy. Nidoko lavidavitra tarifo ireo folo lahy, salakadiny kekeky. Jesosy ramose, inikina zahe. Ka nahita ireo Jesosy nivolagna izy. Mingoa miboa miampijoro agny anareo. Mbala tandalagna fo ireo folo lahy fajanga. Araiky tamindreo ka fa nahita fajanga izy, nimpolika nikekeky nagnamia fankasitragnan-Dragnahary. Nankoko tamin'ny vitin'i Jesosy salakady nankasitraky izy. Samaritana lehilahy io. Ke nivolagna Jesosy. Tsy folo lahy maro janga, ke ie fo masivy aminareo tsy nahenipolo mba nagnamia fankasitragnan-Dragnahary. Izy ka tsy olo afarazagna ty fo. Nivolagna ndraiky Jesosy taminany. Mitsangana ka molia, fa fatokisana anao fa najanganao. Fa viany fanjakan-Dragnahary. Nagnotany Jesosy ndraiky ka ireo fariseo. Imbiagna mahaviany fanjakan-Dragnahary zegny. Ke namaly izy. Tsy zaka miboky hitam-paninty fanjakan-Dragnahary zegny. Tsy atao korambe, ty eto izy, ndraiky ka iry, roery, fotony fagnivonareo io fanjakan-Dragnahary. Ke nivolagna Jesosy tamy andram-pagnanany. Ho avy lera gn'irianareo ahita raiky amindro andrany zanak'olo, ka ndrefa tsy ahita nareo. Isy volagna aminareo, ary izy, ndraiky ka toety eto, ka ndrefa kaza miraparapa mingoagny. Fa kazaka pelaka mipelaka, salakady mangarazava, ndraiky paka amin'ny farany vodiny lagnitra raiky, ke mipaka amin'ny farany vodiny lagnitra andagniny. Kazakazegny ka zanak'olo amy andraviany. Alohan'ny zegny ndraiky, tsy maintsy hijaly mare izy bakeo tsy iken'olo io ty. Kazaka le nisy tamy andrany Noa ka, ho avy amy andraviany zanak'olo. Nihinagna ndraiky nigiaka salakady nagnenga ndraiky ningiagny ny olo tamizegny. Pary fa ve ny andrany dirany Noa tagnatin'ny sambo fiara. Navy safodrano ke namono ireo jiaby. Kazakazegny ka nisy tamy andrany Lota. Nihinagna ndraiky nigiaka olo jiaby tamizegny. Nivanga ndraiky nandafo, bakeo nitsabo ndraiky nangorigny tragno. Ka ndrefa tamy andrany alany Lota ta Sodoma, latsaky kazaka malenim-batra baka amy lagnitry, motro ndraiky soliky mandevy nandravigny ireo jiaby. Kazakazegny kazaka isy amy andraviany zanak'olo. Amy andra zegny, lagnena mivovogna an-tragno agny, kaza mijotso amorientagna anany an-tragno ao izy. Kazakazegny ka lagneny ampondra agny, kaza mipoly an-tragno agny eky. Tsy arova vadiny Lota. Ndray zovy mitady agnavotro egny nany, zegny avery izy. Bakeo ndray zovy agnary egny nany, zegny agnolonkologno izy. Ambarako arô fa amy aligny zegny, io isy olo aroe fandriagna raiky, ke ny araiky alaigny, ny araiky ambela. Hisy aroe vavy miaraka mandisa vary, araiky alaigny, araiky ambela. Hisy aroe miaraka ampondragny,
Araiky alaigny, araiky ambela. Nagnontany Jesosy andram-pagnanany. Aia matombo boanzy? Izy namaly. Le tany misy faty voriany goaka. Toko 18. Fagnoharagna mifotry le magnangy mativady ndraiky ampitsara. Nagnanaovan'i Jesosy fagnoharagna ry andram-pagnanany, agnaboany fa tsy voly mangataka amin-Dragnahary, ke tsy tokony malemtroko ndray imbiagna. Nivolagna izy. Tamy tanàna raiky, nisy ampitsara tsy nahozon-Dragnahary salakady tsisy agna maso tamin'olo tao. Nisy ka tamy tanàna io fo magnangy araiky mativady. Nimpolopolo tam'le ampitsara nivolagna. Amiarariny am'le miady aminakaza. Fa ela be bakeo nagneky le ampitsara, tamy farany nivolagna izy tamponany tao. Ndray za tsy mahozon-Dragnahary ndraiky tsisy agna maso amin'olo, ka ajo za mizaka ataony magnangy ty. Ke amiako izy feky zaka tadiaviny, bieka tsy impolopoliana neky ampahinihiny za. Tompo nivolagna. Tandrignesa hely zakambaran'le ampitsara raty fagnahy. Ndragnahary ndraiky matsiagna miarariny olo fa voafidiny mitretre lava aminany. Ampiambesiny lava foy ro. Ambarako arô fa hagnamia izy rariny malaky Ndragnahary. Ka ndrefa lera viany zanak'olo, ahita fatokisagna amy donia ty eto edy ma izy. Fagnoharagna mifotry le fariseo ndraiky le ampitaky latety. Nagnano fagnoharagna ty ka Jesosy amin'olo matokegninany fa mariny ke magnaraty sanakany. Nisy olo roe lahy nanonga nivavaka tankaramajany tragnobe Ndragnahary. Araiky fariseo, araiky ndraiky ampitaky latety. Nangala tondroky nitsangana le fariseo ka nivavaka tsara be. Ndragnahary, mankasitrika anao za fa tsy miragna olo sanakany. Za tsy mangalatra, tsy mikomy, tsy misengy, ndre za tsy miragna le ampitaky latety io aby. Mife indroe isan-kerignandra za, magnamia ampahafolo ny azoko jiaby. Le ampitaky latety ndraiky nangala tondroky, tsy nasaky ny andralagnitry foeky fa nandady fo salakady nivolagna. Ndragnahary, ahinikina za fampikomy. Ty zakambarako arô, le faharoe ty, fa tsy le somila mahazo fahamarinana baka amin-Dragnahary ka fan'olo ro. Fotony ro jiaby manondro fegninany azetry Ndragnahary. Lagneny magnazetry fegninany ndraiky asondrotry Ndragnahary. Jesosy nagnamia tora mahetsika tsaiky madiniky. Ndray rô tsaiky mbala injony aby, ndesindrô olo aby io tamy Jesosy teo, bieka agnapitrahany tagnana. Ka hitany andram-pagnan'i Jesosy ro olo aby io, nirahogniny. Ka ndrefa Jesosy nagnirika hitondrasandrô tsaiky aby io aminany. Nivolagna ka izy. Ambilay ro tsaiky madiniky aby io agnatony za kaza rovagna. Fotony ambaky ro igny tompony fanjakan-Dragnahary. Ambarako arô tsara be fa ndray azovy tsy mandray fanjakan-Dragnahary, ka zaka andraisan'ny tsaiky madiniky izy tsy tafiditry ao. Le manampahifagna mpagnarivo. Nisy manampahifagna jiosy nagnontany Jesosy. Ramose tsara. Ino tokony ataoko bianka nanko anjara ny fiainana tsisy fitamperana? Namaly izy Jesosy. Nagnino za ataonao tsara? Tsisy tsara ka tsy Ndragnahary za raiky fo. Enao tsara be didy aby ty, kaza misengy, kaza mamon'olo, kaza mangalatra, kaza magnano antimoa tsy marigny. Aja babanao ndraiky nindrinao. Nivolagna le manampahifagna. Zaka jiaby zay fantandremako letry za mbala tsaiky. Naregny zegny Jesosy nivolagna taminany. Zaka raiky mbala tsy ampy aminao. Alafosa regnanao jiaby, ke rasamy masikiny vangany. Bakeo anao hanagna ankiba milagnitry agny. Ka fa efanao izegny, avia magnaraka za. Ka fa naregny zegny lelahy, nanjary nalahelo be izy. Fotony olo ampagnarivo be nkitiny izy. Ka fa hitany Jesosy izy nalahelo kazaka zegny, nivolagna izy. Sarotra amy ampagnarivo miditra amy fanjakan-Dragnahary. Moramora ndraiky idirany agnomby amy lavaka fanjaitry, kazaka idirany ampagnarivo amy fanjakan-Dragnahary. Ke nivolagna olo naregny zegny.
Ke zo fomba mety voavotro. Nivalian'i Jesosy. Zaka tsy efa n'olombelogno efa Ndragnahary. Petera ndraiky nivolagna. Zabaka, zay ka fanafy hoe le zaka ambaninay ke nagnaraka anao. Nivolagna Jesosy tamy andram-pagnanany. Ambarako arô tsara be fa tsisy olo mafoe tragno, ndre vady, ndre namagna votraka raiky, ndre olobeny, ndre zanaka baka amy fanjakan-Dragnahary, ke tsy ahazo be mandilatra amy donia ty, ndraiky fiainagna tsisy fitamperagna miandraho avy. Jesosy magnambara fagnintelo ny hifatesany ndraiky hitsanganany velogno. Tafarany zegny navorian'i Jesosy taminany teo ireo 12 amby lahy ke nivolagnany. Manonga Jerusalema tsika izy io ty ke ho tanteraka ankitigny le ambarany ampaminany mifotro zanak'olo. Ia, atolotro roa afarazagny izy, ke asaheny, aronjironjiny, andro rany. Popohiny ka izy, hivoneny, ka ndrefa itsangana velogno amy andra fahatelo. Tsisy zaka endro andram-pahagna aby io zaka nivolagnin'i Jesosy, fa volagna nasitriky rô zegny ka tsy endro. Jesosy mitaha le ampangataka gila. Ka tsela marikitry Jeriko Jesosy, nisy gila reky fa nipetraka tantsonindalagna teo, nangataka. Regny niomognomogny ireo olo maro miranty ke nagnontaniany. Ino zegny? Nambaran'olo izy fa Jesosy baka Nazarety izy nomba io. Vaky fikahegna aminjegny izy. Jesosy zanaky Davide, aforignegna za. Ireo olo taloha amy lalagna niaraka taminany nandragno izy bieka hanginy. Ka ndrefa ndraiky naheny kekeky marifo eky izy. Zanaky Davide, aforignegna za. Nitsangana Jesosy bakeo ny raha nindesigny aminany io izy. Izy ka fa navy tagnilany teo nagnontaniany. Ino matianao ataoko aminao? Namaly le gila. Tompo, niampahita zao. Nivolagny Jesosy taminany. Mahita, fatokisagnanao na janganao. Nahita keo izy, ke losy nagnaraka Jesosy salakady nagnamia Siman-Dragnahary. Le marobe ka fa nahita zigny nagnamia Siman-Dragnahary ka. Toko fa 17 Jesosy ndraiky Zakaiosy. Tafiditra ta Jeriko Jesosy namakivaky tanàna. Ke iny misy lehilahy ka iny Zakaiosy, taleny ampitaky latety salakady ampagnarivo. Mba te hita Jesosy zegny izy ka ndrefa foky ke tsy nahita. Fotony fa nisiky le marobe. Nilomoenengo taloha tagny izy ke nagnaniky vodi-kakazo maventy amotagna. Beka hitazagnany Jesosy. Fotony marikitry zo imboany. Ka fa navy teo Jesosy niandra ke nivolagna tamy Zakaiosy. Zakaiosy, mandrorogna malaky anao fa tsy maintsy ampentsika antragnonao zany any. Nandrorogno nalaky Zakaiosy ke nandre Jesosy tamy aravoagna. Niomognomogno olo jiaby nagnatriky teo ke nivolagna. Miampiko miahy ndraiky mantagnany. Nitsangana ndraiky Zakaiosy ke nivolagna tamy tompo. Iwe tompoko, antsasaka riagnanaka afoeko amindro masikiny. Bakeo ka lezaka n'olo nazoko tamy katramo ifeko inefatra izy. Nivolagny Jesosy taminany. Niany ty fa tafiditry agnatin'ny tragno ty fagnavotana, fa lehilahy ty kamba zaniky Abrahama. Fa hitady agnavotry lagneny very, zegny naviany zanak'olo. Fagnoharagna mifotro fitandremagna fanagnana. Mbala nitandregny zegny teo fo olo nagnanaovan'i Jesosy fagnoharagna ndraiky ka. Narikitry Jerusalema izy tamizegny. Ke olo nimenimeny fa tsy ela iboaka fanjakan-Dragnahary. Jesosy nivolagna kazaka ty. Nengo tantany lavitry ty andriana lahy araiky, andrefa efagna hanjaka, bakeo impoly. Taloha ny andihanany, nikaiky 10 lahy tamy ampanomponany izy. Ke samby nameny vola miragna karamazatoandra aby irô, salakady nivolagny izy. Ampiasay izy igny pary fa vieko.
Tsy tiandreo olo tanin-drazana raiky aminany le andriana lahy, ke nandefasandreo iraka nagnaraka izy hivolagna. Tsy mila le lahy igny atao mpanjaka zay he. Kafa nahazo fahefagna hanjaka izy, noly an-tanin-drazana. Nampikaiky ireo ampanompo lagnenina mieny vola izy, bieka aizany le tombony azony aby. Niboaka teo le somila ke nivolagna. Nampitombosko 10 onziny volana mianao za tompoko. Nivolagna mpanjaka taminany, maharavoravo zegny, ampanompo tsara anao. Natokisagna mizaka madinika anao, ke atsangako hitondra tanàna 10. Navy ka raiky faharoe nivolagna, nampitombosko 10 iziny volana mianao za tompoko. Nivolagna mpanjaka taminany, anao ndraiky atsangako hitondra tanàna 5. Navy ndraiky araiky hafa nivolagna, ity tompoko volana mianao za, fa najareko tsara tagnatin'ny masoara. Natahorako anao fotony le lahy sategny anao, ke mangala zaka tsy napetraka anao, mitsongo le tsy nafafinao. Nivolagna ampanjaka taminany, ampanompo raty fagnahy anao, volagna anao fo itsarako anao. Enao fa le lahy sategny za, mangala le zaka tsy napetrako, ndraiky mitsongo le tsy nafafiko, ke nagnino fo tsy napetraka anao tamy banky volanaka, ke nalego niaraka tamy zanabolako kafa nimpoly za. Nivolagna ka mpanjaka tamile nagnatriky teo, ala vola aminany agny, amia le nahazo vola miragna karamarivo andra. Nivolagnin'ireo tamy mpanjaka, izy koa fa managna vola be tompoko fa izy namaly. Ambarako arô fa lagneny managna sosohagna. Le tsy managna ndraiky, ndre le ely anagnany aby adoso aminany. Fa ireo fahavaloko aby io tsy magneky anjakako. Indesa ty ka vono agnatrehako eto. Jesosy miditra Jerosalema. Izy ka baka nivolagna zegny Jesosy, nitariky lalagna nongagnagny Jerosalema. Kafa narikitry Betefage ndraiky Betania le ambongoka igny atialin'ny Oliva izy, nagniraka roe lahy tamy andram-pagnanany, ka nivolagna. Mingoa amy tanàna magnolotro ry, ka fa tafiditra amy tanàna io arô, ahita zanaka boriky mirohy mbala tsiaro nindroanan'olo. Vahay izy indesa ty. Izy ka misy olo magnontany anarô, nagnino zo vahanarô, valia, misy tadiavan'ny tompo zo. Kafa nengo ro nirahan'igny, nahita ambaky le nambaran'i Jesosy tamindreo. Izy kafa nivahandreo zanaka boriky igny, nivolagna tompiny boriky. Nagnino zo vahanarô? Namaly ro roe lahy. Misy tadiavan'ny tompo izy. Nindesindreo irakaby io tamy Jesosy teo le zanaka boriky. Napetrakandreo roe lahy tagnabony teo ka sikindreo. Bakeo niraindreo niondragna Jesosy. Izy kafa engo Jesosy, nagnofahandreo siky tamy lalagna nimboany. Kafa nariny Jerusalema izy, alaka fandroana mbongo atialan'ny Oliva, nisy andram-pagna maro be niaraka ravoravo. Nagnamia simandragnahary tamy rontogny ro, amiasa malany fagnahy jiaby fahitany. Nivantary ro. Vantaregny lay ampanjaka avy amy agnaran'ny tompo. Fiadanagna amy lahintray ndraiky voninahitrin-dragnahary. Nisy fariseo tagnivon'le marobe teo nivolagna tamy Jesosy. Ramose, mba volagna ndra-pagnanao hanginy. Fa Jesosy namaly. Ambarako anarô fa, ka hanginy irô io, androtorontony ka irô vato aby io. Jesosy mitomagny Jerosalema. Na narikitry Jerosalema fo Jesosy, ka afa tazany tanàna io, nitomagny izy salakadiny volagna. Izy ka nao fa amiandrany any ty edy le anagnanao fiadanagna, ka ndrefa ndraiky takotro fanitinao zegny. Fa ho avy aminao andra nanganany maro felagna vario fotaka magnariary anao. Agnanaovan'ny febotriky aniriany anao. Tsy afahanao ietsika ndre ia. Iravagny ny foiky anao, ndraiky iro taranaka anao aminao ao, ka tsy ambela hisy vato mifaningitenginy aminao io. Fotony, anao tsy nahay andra, nitiavan-dragnahary mangegna anao. Jesosy mitandrigny hajany tragnoben-dragnahary. Kafa tafidriky tankaramanjany tragnoben-dragnahary Jesosy, nanamponina androky ro mpivahatro izy salakadiny volagna.
Ty nambarany saotra masiny, traonakatra ny fivavahana. Ka ndrefa izy ty ataonareo toerana fisitriany ampangalatra. Bakeo nampianatra isan'andra tamiara-manjany Trangobendragnahary Jesosy. Fa ireo taliny ampijoro ndraiky mpampianatra lalagna niaraka amindreo Banomantana ndraiky nitady amono izy. Ka ndrefa tsy haindreo zaka ataondreo. Fotony liagna Maria le marobe jiaby mitandrina izy. Toko faharoapolo. Bakaia fahifagnan'i Jesosy. Andra raiky nampianatra olo maro tankaramanjany Trangobendragnahary tao Jesosy. Salakady nagnambara vaovao maravoravo tamindreo. Navy ndraiky taleny ampijoro ndraiky mpampianatra lalagna miaraka amin'ny Banomantana nivolagna taminany. Mba ambara hely edy fa ifagna karakory magnanaovanao zaka izy io. Namaly izy. Zaka ambagnotany arozaka raiky. Ke ambara hely hoe, azovy nagniriky John nagnano batisa, Ndragnahary ma olombelogno. Ke niaraka niady hevitra ireo ke nibisibisiky. Izy ka volagnintsika fa Ndragnahary nagniraka izy, hivolagny Jesosy. Ke nagnino tsy nikenareo John? Izy ka volagnintsika fa olombelogno nagniraka izy, hiariky toraka vato amono atsika olo maro. Fotony nikendro ankitiny fa ampaminagny Ndragnahary John. Ka namaly Jesosy ireo. Tsy mahita zaka amizegny zahay. Nivolagna ka Jesosy tamindreo. Zaka tsy agnambara aminareo le fahefagna nanaovako zaka io. Fagnoharagna mifotra ampitsabo tanimboaloboky ndraiky ampandova. Bakeo nitodiky tamin'olo maro ndraiky Jesosy nagnano fagnoharagna. Nisy lehilahy nagnamboatra tanimboaloboko nampamondreny tamy ampitsabo. Ke nengo nipetraka antany hafa izy. Ka fa navy tao fangalagna vokatra, nagnirahany ampanompo ireo mpitsabo, hangataky ireo gn'amianjaranany amy vokatra ny tanimboaloboko. Ka ndrefa niponompokondreo olo ampitsabo le ampanompo. Bakeo nalefa ny oloboriny. Nagnirany ampanompo fagnindroeny. Niponompokondreo ka salakady nitivitivendreo. Bakeo nalefandreo n'oloboriny. Mbala nagnirahany ampanompo fagnintelo. Izy ndraiky niratravindreo feky, bakeo niroahindreo. Ke nivolagna le tompiny tanimboaloboko, ino zaka ataoko? Irahako zanako tiako ty, fa izy edy donc mety nagnandroaigna maso. Ka fa nahita izy ndraiky ireo mpitsabo, niaraka nandiniky salakady ny fagneky. Ampandova ty alo ivonetsika, biaka zao atsika lova. Naronjindreo tambony tanimboaloboko izy ke nivonendreo feky. Bakeo Jesosy nagnotany. Ke ino ataony tompony tanimboaloboko amindreo mpitsabo? Hoavy ka izy amono ireo mpitsabo, bakeo amian'olo hafa tanimboaloboko nany. Izy ka naregny zegny ireo mpanolotry Jesosy nivola. Sagnatria izegny. Fa nizahany Jesosy ireo salakady nivolagna izy. Ino fo dikany andiny soratra masiny ty? Vato nareny ampagnano tragno nanjary vato fototro. Le lavo amy vato zegny torotoro. Bakeo le ilavoany ndraiky mihomohomo. Fagnifagna latety. Nitady anambotsy Jesosy ireo mpampianatra lalagna ndraiky taliny ampijoro. Fotony nahatsiaro nantrehany fagnoharagna nataony igny. Fa ireo navozolo maro. Ke narehandreo mpanolotry fanity Jesosy. Olo mahay mikoragna magnano sary olo marigny, ireo nalefandreo mandriky Jesosy amy volagna anany. Biaka noloran'izy ampelany tagnany Pilato gouvernera, itsaregny bakeo disovigny. Nagnotaniandreo olo niragny io Jesosy, wiro. Ramose, nefa mahitsy fivolagnana ndraiky fampianaragna anao. Tsy mizasoran'olo fa mampianatra ankitiny le lalagna nisoritan-Ndragnahary. Ke mahazo mazahay ka magnefa latety amy ampanjakabe Romanina ma tsy mety. Fa takatry Jesosy afitiagna ratindreo, ke nivolagna izy tamindreo. Tondrasa vola dinaria raiky za. Sarin-jovy ndraiky agnaran'anjovy mipetaka io. Namaly ireo. Niny ampanjakabe Romanina. Nivolagna Jesosy tamindreo.
ampoliana amy ampanjakabe Romana lagneny nany. Bakeo amin-dragnahary lenin-dragnahary. Tsy nafaka namandriky Jesosy tamy fivolagnana tagnivon'olo maro teo ireo irakaby io. Lany fagnahy tamy valiny volagna nataony ke nifody vava. Fagnontaniagna mifotry fitsanganan'ny maty ho velo. Ireo Sadosianina le nivolagna tsisy fitsanganan'ny maty ho velogno, mbala nisy ka nagnatony Jesosy nagnotany. Ara mose, ty didy voasotra namiany Mosesy atsika. Izy ka misy lehilahy maty vady, mbala velogno vadiny, ka ndrefa tsy nanaranaka, tokony rahalainy agnenga magnangy igny. Anagnaniky ro ngambela taranaka ny maty. Nisy ka olo fito mi rahalahy, nagnenga magnangy araiky telagn'olo, ka ndrefa maty tsy nananganaka. Ninge raiky faharoe magnangy igny, bakeo ka raiky fahatelo, kazakaze ka ro fito mi rahalahy, samy tsy nangambela taranaka. Farany maty ka magnangy igny. Ken fitsanganan'ny maty ho velogno. Ovadin-jovo magnangy io, fa samy nanambady izy aby ro fito mi rahalahy. Jesosy nivolagna tamindreo Sadosianina. Olo amy donia ty fo magnenga ndraiky ingegny. Fa ireo nataon-dragnahary vaigny nitsangana velogno baka amy maty, ireo igny andre anjara amy fiaignana ho avy, tsy magnenga ndray ingegny. Tsy mety maty eky fa kazaka irikan-dragnahary. Salakady zanakan-dragnahary, fotony olo fa zanaka ny fitsanganana ho velogno. Hitsangana velogno lagneny maty. Zay fa nambarany Mosesy, amy tokony mifotry roy mimigny tamizy nikaiky tompo. Ndragnahary ndry Abrahama, ndraiky Isaka, ndraiky ndragnahary ny Jakoba. Tompo tsy ndragnahary ny maty fa ndragnahary ny velogno. Fotony tompo antony velomagna jiaby. Mpampianatra lalagna sanaka ny volagna. Ara mose, marigny fagnambaragnanao. Bakeo tsisy olo nasaky nagnotany Jesosy eky. Fagnontaniagna mifotry zanaky Davida. Fa Jesosy ndraiky nivolagna tamindreo mpahalalagna. Karakory volagnanareo fa zanaky Davida le ampagnavotron-dragnahary. Davida foiky baka nivolagna amy bokin'ny Salamo. Tompon-dragnahary nivolagna tamy tompoko, mipotraha ankaherinaka eto, fa za ndraiky agnano fahavalonao ambanin'ny fialavintinao. Davida nikaiky izy tompo ampagnavotron-dragnahary. Arak'izegny ke akory mahazanan'izy. Jesosy mampitandrigny amy mampahalalagna. Mbala mitandregny Jesosy fo olo jiaby, nivolagna izy tamy andram-pagnanany. Mitandrema amindreo mpampianatra lalagna aby io. Zakatiany, mandehandeha magnano sikilava, biaka ataon'olo mbala tsara bazary agny. Tiandreo ka mipetraka aloha amy tragno fivavahagna, ndraiky mangala plasin'ny voninahitry amy fampinjehagna. Lanindreo hariagnandreo mativady, bakeo magnano vavaka lava be ireo, biaka ahitan'olo jiaby ireo. Ireo olo aby igny, sazigny mare tsara be. Toko faharoapolo araiky amby. Fagnomezagny le magnangy masikiny mativady. Jesosy ka fa nanoraka faninty nahita ireo mpagnarivo nandatsika vola tagnatin'ny tognotogno fandatsagna taty baton'ny tragnoben-dragnahary. Bakeo hitany ka magnangy masikiny mativady nandatsika vola kirintsagna roe. Jesosy nivolagna. Ambarako marigny aminareo fa magnangy mativady io nandatsika be mandilatry ireo jiaby. Fotony ireo jiaby io nandatsika le tsy lanindreo fo natao fagnomezagna. Fa magnangy ty ndraiky ndre farany mijaly karakory, zaka jiaby fivilomany nalatsiny. Jesosy magnambara handravagnana tragnoben-dragnahary. Nisy andrampagna nikoragna mifotry tragnoben-dragnahary amizy voaravaka vato lafo vanga ndraiky fagnomezagna fangalagna tsakafara. Ke Jesosy nivolagna. Hoavy andrandravagnany ireo zakantignenareo io, tsy ambela isy vato fanengitenginy ke tsy arongana. Loza ndraiky fagninjehagna isaka karazany. Nagnontaniandreo ndraiky Jesosy. Ara mose, imbiagna avian'izegny, ino ka ahaizagna fa marikitry avian'izegny. Ke nivaliany.
tandrema rô tsonkadalen'olo, fa maro ho avy iaboka amy agnarananaka salakady volagna. Zampagnavotron-dragnahary, bakeo ka fa marigitry andra, kaza magnaraky rô igny. Aro ka maregny ady ndraiky olaola, kaza tetry. Tsy maintsy ho avy aloha zegny, kandrefa tsy miaraka amizegny farany andra. Bakeo nivolagna Jesosy taminany. Hisy firenenagna hitsangana hiady firenenagna, ndraiky fanjakagna hitsangana hiady fanjakagna. Amy toeragna samby hafa, hisy ororon-tany mahery mare, ndraiky silongo bakeo retigny mamono. Baka agnabo agny ka, hisy zaka mampavozy ndraiky lamariky maventy, kandrefa alohan'ny zaka jiaby zegny, hisamory ndraiky ikisasigny aro. Hatondro bieka hitsaraigny amy tragno fivavahagna agny. Bakeo atao angadra, indesigny agnatrehan'ny ampanjaka ndraiky ampifehy, fotony anarô milagny aminaka. Ho avy aminarô zegny, biaka rô mitsangana temoa magnambaraza. Ke ataova latsaky agnatin'ny fonarô fa tsy tokony himenimeny le iarovanarô vatagnanarô ntsendriky. Fotony za fa ampivolagna ndraiky agnamia faindriagnanarô, ka tsy atohitry salakady tsy haresy lahatra anarô irô olo jiaby magnampanganarô. Ndray olobenarô, votrika raiky aminarô, havanarô ndraiky kamaradinarô aby, hamadika anarô. Irô igny anolotranarô amy manam-pahifagna, kesanakany aminarô hivonegny. Ho alan'olo jiaby anarô, fotony milagny aminaka. Kandrefa tsisy very ndray tapaka fagneva raiky amy lohanarô. Baka amy faharetagnanarô azahoanarô fagnavotagna. Jesosy magnambara handravagnana Jerosalema. Izy ka fa hitanarô ariarian'ny maramila Jerosalema, ataova efa marikitry fandravagnan'izy. Amizegny, lagniany Jodia agny, milifasa ambongo agny. Le antanana Jerosalema, milifasa ambelagna agny. Lagniany antsaha agny, mba tsy hiditry antananao eky. Fotony, irô io andra nataon-dragnahary famaliagna, bieka agnatin-teraka zaka jiaby voasoratra amy bokiny ampaminagny. Tody zaka lagniany mitondra hivagna ndraiky mampinono amy andra zegny. Fotony hisy jaly maventy ho avy amy tany ty, ndraiky helokon-dragnahary amy firenenagna ty. Hifirifiregny gory irô, ke lagniany tsy maty, hindesigny atao andevon'ny firenenagna jiaby. Fa Jerosalema ndraiky, hidiadiavin'ny hafarazagna, pary fitintirahan'ny andran'ny hafarazagna. Fimpolianan'ny zanak'olo. Hisy famantaragna ka amy mason'ny andra, ndraiky fanjava, ndraiky lakintagna. Ndray amy donia ty ka, hitotoko firenenagna jiaby amy fahavozoagna be loatra, baka mialamboetry ranomasigny ndraiky fitsefany. Ke hisy olo maty amy fitsehagna, amy fatahoragna ndraiky fiambesagna le zaka ho avy amy donia ty. Fotony, irô angovony langitry voaozonkozony. Ke amizegny, hahita zanak'olo avy baka agnabony rondro, amy angovo ndraiky voninahitry maventy irô. Ka fa manampono zaka zegny, miandra, ke angagna alohanarô. Fotony, marikitry fagnavotagnanarô. Alahono ny kakazo. Jesosy magnambara fagnoharagna amindrô. Zaha aviavim-bazaha ndraiky kakazo jiaby, ka hitanarô fa mandravim-bô tendrony, hainarô eky fa marikitry lohatogno. Ke ambaka zegny ka narô, ka fa hitanarô fa navy zaka zegny, hainarô tsara be fa marikitry fanjakan-dragnahary. Volagniko aminarô tsara be fa tsendriky lany aby taranaka ty, pary fa viany zaka zegny. Lagnitry ndraiky tany ho ravagna, fa volagnanaka tsy mety ravagna. Ke mitandrema tsara narô, fa tsofonarô, hivosary ny vokatra ny sitrapo amy figantoaka, fa mamoagna ndraiky fankamamiagna zaka amy donia ty. Ke ho avy tampoko tsy ampoizinarô andra zegny. Ho avy amy donia ty andra zegny kazaka fandriky amin'olo jiaby. Ke mivognosa, ka mivavaha isan'andra vaky, bieka ahery anarô. Hilefa le zaka ho avy jiaby zegny, salakady hitsangana mahitsy agnatrehan'ny zanak'olo anarô. Ka fa matsagna andra nampianatra tamy tragno ben-dragnahary Jesosy.
Alignandra niala teo izy ke nipetraka tary tambonka igny atialan'oliva. Poko bihindra navy olo maro jiaby nagnatongo Jesosy amy tragnoben-Dragnahary to hitandrigny izy. Toko 12 Ampijoro ndraiky ampahalalagna mikendry hamono Jesosy. Kafa marikitry andrapaky fetiny mofo tsisy levira, taleny ampijoro ndraiky mpampianatra lalagna nizaha hevitry hamonoagna Jesosy, kandrefa navozo olo iro. Fa taleny masantoko nidry tamy Jodasy ka igny Iskariota. Izo araiky tamindreo 12 nengo tamy taleny ampijoro ndraiky taleny ampiambigny tragnoben-Dragnahary Jodasy nitady hevitry atao anolorany Jesosy amindreo. Ravoravo iro ke vogno nagnamia voly izy. Nagneky Jodasy. Nizahandra izy anolorany Jesosy amindreo amy lera tsisy olo maro. Jesosy niaraka nihinagna paky amin'ny andram-pagnanany. Navy andra finanagna mofo tsisy levira, le tsy maintsy amonoagna zanak'ondrikondriky ahanigny amy paky. Jesosy nagniraka Petera ndraiky Jona nivolagna tamindreo. Mingoa magnamboatra hanigny pakitsika. Nivolagna taminany ro aroe lahy. Aia raha nagnamboaranay izy? Jesosy namaly. Arô ka miditra an-tanàna, hisy lehilahy araiky mitondra sio feno rano fanojy aro. Areha amy tragno idirany ao izy. Ambara tompi tragno, ty volagny Ramsenay aminao. Aia efitry tragno iarahako mihinagna paky amy andram-pagnanaka. Izy ngambara ro efitry tragno malalaka agnabo, fa nasiany fipitrahagna ke ao amboaranaro. Nengo iro nahita zaka jiaby nivolagny tamindreo ke nagnamboatra hanigny paky iro roe. Izy ka fa navy lera nipetraka Jesosy ndraiky andram-pagnanany hina. Jesosy nivolagna. Nagniry mare za hiaraka hinagna paky ty aminaro aloha nijaliako. Ambarako arô fa za tsy hinagna zegny eky, izy ka tsy efa tinteraka tegna paky amy fanjakan-Dragnahary. Jesosy nangala sahany nankasitraka an-Dragnahary. Bakeo nivolagna izy tamindreo. Sambora ty bakeo ifandrasanaro. Ambarako arô fa manampony izy io ty, za tsy higiaka rano voaloboko eky, pary fa viany fanjakan-Dragnahary. Nangala mofo ka Jesosy izy ka fa baka nankasitraka an-Dragnahary. Nivakiny mofo igny ke namian'iro salakadiny volagny izy. Ty vatagna korô, magnanaova kazaka ty ka fatsiarovanaro za. Kazaka zegny ka mifotro sahany, izy ka fa nefa finanagna, nivolagny izy. Ty sahany, fankegna vaovao amy liona ka alatsaka ninaro. Fa indreo le amadiky za, tagnananany fa miaraka aminaka agnabony latabara eto. Zanak'olo ho maty, ambaka le nanoratagny izy. Kandrefa, hakomboagna ahazo le olo nazahoagna nanolotro izy. Nifagnotany iro samby ro. Azovy amitsika eka efa zegny. Jesosy nagnanatra ndraiky nagnambara fa hagnano tsy ahay izy Petera. Nisy ady hevitry tamindreo samby antram-pahagna to amy mety ho agnabognabo amindreo samby ro. Jesosy nivolagna tamindreo. Ampanjaka ndraiky ro ampitondra aby io manjakazaka. Iro igny ankalazay fa mpagnano zaka tsara. Fa aminaro ndraiky tsy kazaka zegny. Fa lehibe aminaro izy ho kazakazandry. Le taleka ho kazakampiasa. Azovy magnabognabo. Le mipetraka mihinagna ma ampiasa. Tsy le mipetraka mihinagna ma, fa za ndraiky aminaro io kazaka mpiasa. Aro edy nadigny niaraka taminaka tamirifiry nahazo za. Izy io ndraiky, za magnamia fanjakagna ninaro, kazaka le namiany babako za. Ihinagna ndraiky higiaka amy latabaranaka ro amy fanjakagnanaka. Salakady hipetraka agnabony sezy fitambisaragna, itsara foko Israely 12. Jesosy nivolagna tamy Petera. Simona, Simona,
taleny masantoko fa nifegny mare mitady arô hikororoigny kazaka vary. Kandrefa za mangataka amin-Dragnahary biaka fatokisagna anareo tsy maty. Anao ka fa mbaboko ankafantara ka i ralahinao. Ke nivolagna Simona taminany. Tompoko, vogno zagnaraka anao, ndre angadra, ndre ho maty. Jesosy nivolagna. Ambarako anao Petera, tsendriky magnena aby akohony any ty, intelo anao agnano tsy maheza. Nivolagna ndraiky ka izy tamindrô. Tamza nagniraka anareo, tsy mitondra sibatsim-bola ndre arognantady, ndre kiraro arô. Nisy zakanam-piory arô tagny? Namaly rô. Tsisy! Nivolagna tamindrô ka Jesosy. Izy ty ndraiky, le managna sibatsim-bola magnindesa, kazakazegny ka le managna arognantady. Fa le tsy managna mesobe, mandafosa sikinany izy vidianany. Fa ambarako arô, tsy maintsy tinteraka aminaka zaka voasoratra ty. Natao agnisany ampikomy izy. Fa tsela tinteraka aminaka zegny. Nivolagny rô. Tompoko, ty misy mesobe aroe. Jesosy nivolagna tamindrô. Baseky zegny. Jesosy ta Getsemane. Jesosy ambaka fomba fataony nengo ambongo atialan'ny Oliva. Andram-pagnanany ka nagnarakizy. Izy ka fa navy tam tany zegny nivolagny izy. Mangataha anarô, biaka tsy voangolo ka fa tsapainy masantoko jery. Izy ka fa nisintaka ka dirina ifagnamitôraka vato, nandoaliky Jesosy nivavaka. Babakô, karalinao adoso aminaka fangirifiriagna ty. Kandrefa, tsy sitraponaka fo atao, fa ninao. Ka nisiraka Ndragnahary baka amlagnitry niboaka taminany teo nagnamiangovo izy. Setry loatra izy ke nivavaka mare, ndray evokonany kazaka lio nifotrapotraka tam tany. Ka fa nitsangana baka nivavaka Jesosy nengo tamy andram-pagnanany. Nahitironandry izy nahinakinaka. Ke nivolagny izy tamindrô. Nagnino marô mandry? Mifohaza, mangataha narô beka tsy voangoly ka fa tsapainy masantoko jery. Jesosy nisambory. Ndre Jesosy mbala nivolagna fo, fa vory teo olo maro. Jodasy mba nisantô, lendram-pagnany Jesosy tagnatin'ny 12 nengo taloha teo ke nagnatongo Jesosy ioroko izy. Jesosy nivolagna taminany. Jodasy, oroko edy madianao zanak'olo. Irondram-pagnanany teo ka nahita zaka havoa izy nivolagna. Tompoko, amango mesobe mazahay. Araiky taminany teo ndraiky namira mpanompon'ny taleny ampijoro nahito sofiny ankahery. Fa Jesosy namaly ke nivolagna. Ndre zegny mivolay zeky. Bakeo napetaky Jesosy sofininany, janga izy. Jesosy nivolagna tam taleny ampijoro, ndraiky ampiambigny tragnobe Ndragnahary, ndraiky robanomo le navy anambotro izy. Arô navy nandeha koboay, ndraiky mesobe kazaka nambotro maro felagna. Tamza taminareo teo isan'andro tankaramanjany tragnobe Ndragnahary tary, tsy namavatra tagnana taminaka narô. Fa izy ty ndraiky leranarô, ndraiky ngamparany maiziky angovonany. Petera nagnano tsy nahay Jesosy. Ke irô igny nanambotro Jesosy nandeha izy tantragnony taleny ampijoro. Petera nagnarakaraka. Ka fa nandretry motro tankaramanja teo irô nipetraka niaraka tamindrô teo ka Petera. Magnangy ampiasa raiky nahita Petera nipetraka tagnilany motro teo, nangala hono izy ke nivolagna. Ty ka niaraka taminany. Fa Petera nifamatra ke nivolagna. Za magnangy io tsy mahay io. Tafaran'zegny ka nisy olo hafa nahita izy ke nivolagna. Anao ka mba namandro igny? Fa Petera namaly. Nino? Za tsy namandro.
Ka fakadiry ny lera raiky tafarany zegny, nisy olo raiky nagnano volagna natomboko ka. Olo toy niaraka taminany ankitiny, fotony Galiliana izy. Petera namaly. Tsy haiko feky zaka volagny izy. Mbala nivolagna fo izy fa nisy akoho nagnena. Nitoliky Jesosy nizaha Petera, ke teo Petera na tsy ary volagna nataony tompo taminany igny. Mbala tsendriky magnena akoho ni anty, anao fa magnano intelo tsy maheza. Niboaka Petera ke nikintokinto tam tagny. Tevateva ndraiky popoko natao Jesosy. Iro lelahy nanambotro Jesosy nagnano izy fitokizagna salakadina mopoko izy. Kafa nanompo fanity Jesosy izy nagnapetraka fagnotaniagna. Vinania, azovy manambopoko anao. Volan-draty ndraiky zaka tsy manjary maro ka nataondro taminany. Jesosy niatriky fitsaragna. Kafa nazavandra nivory ro banombo jiosy ndraiky taliny ampijoro bakeo mpampianatra lalagna. Ke nitondra Jesosy hiatriky fitsaragna agnabo. Nivolagny ro. Izy ka anao Kristy, ambarazehe. Namaly izy. Za ndray hivolagna aminareo, tsaka tandrignesanareo. Za ndray agnontany anareo, areo tsy hamaly. Fa firaky izy io ty, zanak'olo ndraiky hipetraka, antagnana ankahirin-Dragnahary mahery. Nivolagna ka iro jiaby. Zanakan-Dragnahary mahery manao. Izy namaly. Izy nambaranareo zegny. Nivolagna ka iro. Ino ka mbala tadiavatsika ny tomoa, fa avatagna tsika zio ty na regny volagna nany mazava. Toko 23 Jesosy agnatrehany Pilato. Nitsangana ka olo jiaby nitondra Jesosy tam Pilato tagny. Nagnampanga izy ke nivolagna. Izy ty hitanay ampialamboetry firenenanay, salakady androva olo tsy agnepalatety amin'ny Kaisara. Bakeo nagnambara fa izy le mpagnavotron-Dragnahary ampanjaka ka. Ke Pilato nagnotany izy. Anao mampanjaka ny jiosy? Jesosy namaly. Izy volagninao zegny. Pilato nivolagna tam taleny ampijoro ndraiky olo maro teo. Tsy hitako zaka raty nataony lelahy ty. Kandrefa ndraiky nehena ampideky izy fo iro. Mampirisiky olo eragna Jodia jiaby hikomy izy. Nanampony Galilia ndraiky paka ty. Jesosy agnatrehany Heroda. Kafa naregny zegny Pilato nagnotany olo izy. Baka Galilia ma olo ty? Izy ka eny fa baka amin'ny tany fieziny Heroda Jesosy, nampagnateriny tam Heroda izy. Fotony fa ty Jerusalema tany ka Heroda tamiandra zegny. Ke ravoravo be Heroda kafa nahita Jesosy. Fa ela be izy nagniry tia hita izy. Fotony fa naregny lazanany ke nagnantegna hita famantaragna ataony. Nagnotany Jesosy volagna maro izy. Kandrefa tsisy ny vinaliny Jesosy ndre reky. Iro taliny ampijoro ndraiky mpampianatra lalagna teo ka. Iro igny nitondra fagnampangagna matomboko mifory Jesosy. Heroda ndraiky maramila nany nagnadroadro Jesosy ndraiky nampijaly izy. Nampisikinigny siky tsara bakeo nampoliny tam Pilato. Talohany zaka zegny, Heroda ndraiky Pilato pondy ndraiky motro. Izeto ty ndraiky iro tsy fankalany tapatognony mahalany fagnahy. Jesosy voaheloko maty. Navoriny Pilato ro taleny ampijoro, iro mpitondra ndraiky olo maro, ke nivolagnany. Nindesinareo aminaka ty lelahy ty. Nataonareo nampialamboetry olo izy. Zegny antony nagnadikadignako izy, tagnatrehanareo teo. Kandrefa tsy hitako zaka raty nataony, amin'ny fagnampangagna maro nataonareo izy. Ndre Heroda ka tsy nahita zaka nagnadisovagny Jesosy ty. Ke zegny antony nagnampolianany izy amitsika ty.
Fa Jesosy tsisy zakaraty nataony tokony amonoagna izy. Irako poponya amikoboe feky izy bakeo votsorako. Kandrefa isaka fetiny Paky, Pilato tsy maintsy mamosotro gadra raiky. Iro ndraiky niaraka nandronto. Vonoa lehilahy io, avitsara aminay Barabasy. Barabasy ty ni gadra tamy fikomiagna nataony tantanàna to ndraiky famonoagna olo. Fotony tiany Pilato votsoragna Jesosy, ke nivolagna tamindrô ndraiky izy. Kandrefa tsy volo nandrotogno taminany ro. Pipeha, mikakazo famonoagna izy. Nivolagna fagnitelony tamindrô Pilato. Ino ma zakaraty nataony? Tsy hitako zakaraty nataony ndre raiky tokony amonoagna Jesosy ty. Popohiny koboe feky izy bakeo votsorako. Kandrefa tsy volo nandrontogno mare iro fa nangataka hampehagna Jesosy amy kakazo famonoagna fo. Naresaka fion'olo igny ke naharesy Pilato. Nanapa-kevitry foeky izy agnamia zaka nangatahindrô. Ke nalefa nle gadra tamy fikomiagna ndraiky famonoagna olo nataony igny. Fa Jesosy ndraiky natolon'irô agnanaovandrô le zaka tiandrô to aminany. Jesosy voapepiky amy kakazo famonoagna. Izy ka fantondra Jesosy iro fanojy lehilahy kirenianina raiky, Simon agnaragna voavy baka amy vilonany. Nitireny maramila izy tondra kakazo famonoagna agnaraky Jesosy. Nisy olo maro be nagnaraky izy, maro ka magnanginy tomagny ndraiky nandrampirampy. Fa Jesosy nitodiky tamindrô nivola. Magnanginy Jerusalema, kaza mitomagny za. Fa mitomagniza igny narô ndraiky zanakanarô. Fa avy andra agnambarako rô, velogno lagneny magnangy tsy miteraka, ndraiky trokotsy nipitrahan-tsaiky, ndraiky nono tsy ary ninonoin-tsaiky. Ke olo maro hivolagna amindrô bongo, milatsaha aminay, ndraiky amindrô tazoa, asitriha zehe. Izy ka kazakaty atao amy kakazo leny, karakoreky amy kakazo maiky. Nisy maro felagna roelahy nindesigny hiaraka ivonegny amy Jesosy. Ka fanavy ty karandoa tagny izy, tio na mipendrô maramila Jesosy tamy kakazo famonoagna ndraiky iro maro felagna roelahy. Araiky tankahery, araiky tankavia. Jesosy nivolagna. Babako, avitsora fikomiagny ro fa tsy endrô zaka nataondrô. Bakeo nagnanaovandrô loka ifandrasandrô sikiny Jesosy. Nitsangana teo olo maro nizaha, iro taleny jiosy nandatsa izy nivolagna. Olo hafa ny sarombahinao, sarombaha ka egninao. Izy ka anao ankitigny ampagnavotran-dragnahary le natsangana. Iro maramila ka nagnadroadro izy, nagnatogno teo ke nagnamia izy vinegra, salakady nivolagna. Anao ka mpanjaka ny jiosy, sarombaha egninao. Tagnabony lohanany tary nisy soratra. Ty ampanjaka ny jiosy. Araiky tamindrô maro felagna niantogno tamy kakazo famonoagna teo, nagnano volandrarty taminany. Tsy anao mba le mpagnavotro, sarombaha egninao ndraiky zehe ka. Namaly ndraiky le raiky salakady nagnanitra namany ke nivolagna. Anao tsy mavozon-dragnahary, ndrefa samby voaheloka atsika zio ty marigny sazy natao amitsika. Fotony, mandray valy ny asa natao tsika. Fa izy ndraiky tsisy zakaraty nataony ndre hely. Nivolagny ndraiky ka izy. Jesosy, tsarova za izy ka anao fahavy amy fanjakagnanao agny. Jesosy namaly. Ambarako aminao tsara be fa niany ty fo hiaraka aminaka amy paradisa agny anao. Rebaka Jesosy. Ka fa miary igny andra na izy kigomogno tany jiaby. Na digny ndraiky firaka folakandra. Nisaraka roe miragna lamba nagnefitry tamy tragno bendragnahary to. Nandrontogno mare Jesosy. Babako, ampela ny tagnananao
Hagnapitra fagnahinaka. Kafa nefa ny volagna-nany maty izy. Kapiteny Romanina ka fa nahita zaka niboaka teo nivantaran-Dragnahary izy. Ambarako tsara fa marigna kity io lehilahy io. Izy ka nahita zaka niboaka iro olo jiaby vory teo hizaha nimpoly nivaly tontogno taminakinaka. Fa olo jiaby nahay izy ndre magnangy ndre lehilahy nagnaraky izy baka ty Galilia nitsangana lavidavitry tary hizaha zaka hiboaka. Nalevigny Jesosy. Nisy lehilahy jiosy araiky ka igny Josefa baka Arimatia, lehilahy mahitry salakady marigny, ka miamby gny favian'ny fanjakan-Dragnahary. Agnisan'ny olo agnatin'ny fitsaragna agnabo izy, fa tsy jery araiky tamindrô tamy fanapahagna hevitry mifotry famonoagna Jesosy. Nengo tamy Pilato izy nangataka fatiany Jesosy. Kena jotsony baka amy kakazo famonoagna fatiany Jesosy. Nifognôsiny bafota, napetrany tagnatiny lavaka vato fa voaady tsy ary nandivegnana olo. Joma andra tamzo kefa hanampono andramasignin-Dragnahary. Iro magnangy le niaraka tamy Jesosy baka ty Galilia nagnaraka Josefa nengo nizaha fasagna ndraiky fampandriagna fatiany Jesosy to. Ke nimpoly tantanany iro nagnamboatra soliky ndraiky zaka magnitry fatao amy faty. Kia kandran'izigny andramasignin-Dragnahary nangalakajo iro arkany lalagna. Toko faha 24. Jesosy nitsangana baka amy maty. Kafapoko bihindra somila niandra mierignandra, nengo tandolo iro magnangy nitondra zaka magnitry fa voamboatrandro. Hitandro fa voateky varavaragna vato nasiagna fatiany Jesosy igny. Iro niditry to tsy hitandro fatiany Jesosy tompo. Mbalalany fagnahy tamizegny fo iro, indreo nisy lehilahy aroe niboaka tamindreo nisikinisiky mipilapilatra. Navozo iro ke nankohoko. Nivolagny iro roe lahy tamindreo. Nagnino andolo aty tadiavinareo olo velogno? Tsy ato izy fa nitsangana velogno. Tsarova volagna nataony taminareo. Litry izy mbala ty Galilia tagny. Zanak'olo tsy maintsy atotra ampelantagnany ampikomy, hahanto amy kakazo famonoagna, bakeo velogno ndraiky amy fatelony andra. Ke naha tsy ary volagna-nany iro, nimpoly iro niala tamy fasagna tagny, ka nagnambara zaka jiaby zegny tamindreo 12 lahy ndraiky iry namany jiaby. Teo Marie Magdalene, Joany, ndraiky Marie nindriny Jakoba. Iro magnangy sanaka namandreo ka mba nagnambara zegny tamy solotegnany Jesosy 12 lahy. Ambarandrongo magnandro magnangy abigny fo nampivolagny iro ke tsy natokisandro. Petera ndraiky nilome lantiky nengo tandolo tagny, ka niondriky izy nahita bafota namognosagna fatiny fotrika tary. Nengon'olo izy salakady lany fagnahy tamy zaka hitany to. Jesosy niboaka tamy andram-pagnanany aroe lahy. Igny nisy aroe lahy tamindreo nengo ta Emosy tamy andra io fo, ka diriny lera roe baka Jerusalema lavirany. Ka nikoragna le zaka jiaby niboaka tagny iro. Mbala nikoragna ndraiky niaraka nandiniky fo iro, nagnatogno Jesosy niaraka tamindreo. Ka ndrefa fa nintindreo voasakagna tsy ahay izy. Nivolagny izy tamindreo. Ino zaka koragninareo ampandehanagna ty? Voly iro nikoragna salakady nanjoniny. Araiky ka igny Kleopasy namaly ke nivolagna taminany. Anao zaraiky mampenjiky mipetraka Jerusalema agny, tsy mahay zaka niboaka tao tamy andra zegny? Jesosy namaly. Zaka karakory ma zegny? Wiro aroe lahy taminany. Zaka mifotro Jesosy baka Nazareta. Izy io mpaminagny fatatra tamy asa ndraiky volagna takatrefan-Dragnahary, ndraiky olo jiaby. Tamy nanondroany taleny ampijoro, ndraiky ampanapaka tamitsika teto izy,
Nisazihigny ndraiky nipipegny izy tamin'ny kakazo famonoagna. Nagnantegna zahefa izy le agnavotry Israely. Tsy zegny fo fa niany ty fahatelony andra litry naviany zegny. Ndrefa ndraiky irô magnangy sanakany namanay na diso hevitry zahay. Irô navy tandolo tagny mbala maizikiziky fa tsy nahita fatin'i Jesosy irô. Navy nagnambara taminay irô fa nahita hirikan-dragnahary niboaka tamindrô zegny. Nivolagna fa velogno Jesosy. Sanakany taminay ka nengo tandolo tagny. Nahita ka ambiky le nambarandrô magnangy igny ka, fa Jesosy tsy hitany. Jesosy nivolagna tamindrô aroe lahy. Arô olo dindiry, ela bakeo magniky volagnandrô mpaminagny jiaby. Ke tsy voatery hiatry zegny mampagnavotry Ndragnahary, bakeo izy hiditra amin'ny voninahitry nany. Bakeo nazavain Jesosy tamindrô ndram-pagnanany aroe lahy zaka mifotro izy amy soratra masiny jiaby. Nanampony tamy bokiny Mosesy ndraiky paka tamy bokindrô mpaminagny jiaby. Ka fa marikitsy tanàna ingoandrô roe lahy irô telo mianaka, Jesosy ndraiky nagnano mbala ingo lavitry. Fa irô nanery izy ke nivolagna. Mipitraha aminay aty fa riva izy io, fa tsofotro andra. Niditra izy ka nipetraka niaraka tamindrô. Izy ka niaraka nihinagna tamindrô izy, nangala mofo, nankasitraka Ndragnahary, bakeo nirasainy tamindrô aroe lahy. Tiofu nibiagna fa nintindrô aroe lahy ke nae izy. Fa Jesosy ndraiky tsy hitandrô. Nikoragny irô aroe lahy. Tsisy zaka nizelazela ka zaka motro tagnatin'ny fotsika to, tamin'ny nagnazavany soratra masiny tamitsika tandalagna tagny igny. Akeo nengo nimpolitry Jerusalema irô aroe lahy, ke nahita irô folo raiky amby lahy nivory niaraka tamin'ny namandrô. Nivolagny irô olo tantragno to fa nitsangana velogno ankitiny tompo fa niboaka tamy Simona. Irô roe lahy ka mba nitantara zaka niboaka tamindrô tandalagna tagny, ndraiky naezandrô fa Jesosy zo tamizy nandrasa mofo. Jesosy niboaka tamindrô andram-pagnanany ty Jerosalema. Mbala nikoragny izy igny fo irô roe lahy, Jesosy nitsangana tagnivondrô teo nivola. Korarô, tetry salakady navozo irô jiaby, fotony ambarandrô lolo hitandrô. Fa Jesosy nivolagna tamindrô. magnino arô mitotoko? Magnino mbala misy fivasavasagna ka agnatin'ny fonarô? Zaha tagnananaka ndraiky vitinaka, fa za marigny ty. Sambora igninaka. Zaha fa lolo tsisy nofotry ndraiky taolagna ambaka hitanarô zazy io ty. Baka nivolagna zegny izy, naboakany tamindrô jiaby teo tagnananany ndraiky vitinany. Mbala tsy natoky fo irô ndram-pagnanany aby io fotony ravoravo loatra salakady lany fagnahy, ke nivolagna Jesosy tamindrô. Misy zaka mety hanigny maminarô eto? Namiandrô tapaka laoko voatono ndraiky papiny antely izy. Nalainy bakeo nahaniny tagnila ndram-pagnanany teo. Petrabolagny Jesosy. Bakeo Jesosy nivolagna tamindrô. Ty zaka fanambarako arô tamizah mbala taminarô teo. Tsy maintsy tinteraka zaka jiaby nambarany soratra masiny, amy lalàgnan'ny Mosesy ndraiky bokiny ampaminagny ndraiky salamo. Tamizegny nibiafiny Jesosy jerindrô ndrapagna biaka ezandrô soratra masiny, salakady nivolagny izy tamindrô. Zaka voasoratra tamy boky masiny, hiatry hirifiry ampagnavotry Ndragnahary. Hitsangana velogno baka maty amy fahatelony andra izy. Ke agnarananany ambara tao rotondahy amy tany jiaby. Tamponoegny Jerusalema eto, biaka hitaogn'olo jiaby ala amy fikomiagna andrefa mitsoragna. Anarô ntimoagna ambara zegny, igny, irahako aminarô le nagnamezany babako za toky. Arô ndraiky, mipitraha an-tanàna eto fo, pary fandrakofany angovo baka agnabo agny anarô. Jesosy nampanongaigny amy lagnitry. Nindesiny Jesosy niboaka tanàna irô ndram-pagnanany ndraiky paka Betania. Nasondro ny tagnananany
nagnamia tôra mahetsaka ireo jiaby izy. Mbala nagnamia tôra mahetsaka fo izy fa nisarika tamindreo ke nampanongegny amy lagnitry. Ireo ndram-pagnanany ndraiky kafa baka nikoezy izy nimpoly Jerusalema tamiaravoagna maventy. Tsy voleky ireo nengo tankaramanjan'ny tragnoben-Dragnahary nankasitraka salakady nagnamia sima Ndragnahary.